Всем привет! В этом видео мы соединим Так, дьэ күндү доҕоттор, биэс буллубут. Холбуохха хаппыһылаах тохтоор булаат. Мин хайыам эрэ. Мин эйигин араабыйам эрэ манна тохтоор бэйэбин. Ап-ап, буо, дьэ. А то хаҥабыт иҥ барда иһиллэ сыста быһыылаах. Э, тохтоо, аны онньубун хайаабатым. Так, дьэ. Хайдаҕай? Ырдыкпын да ырдык буотах дуу, эһиэхэ аны хараҥа соҕус дуу. Хайдах дуу, это примерно маннык буолла үчүгэй быһыылаах. Нормально көстөр да? Так, маны ап, гынабит. Бу нормально, нормально. Так, аны оонньуубутун холбуохпут билигин. Ити оонньуубун холбуубун тумнаспын. Оонньуубут атаммака да туох баар ньирбэбин барытын сиэтэ. Отой Ровно уонтан буолуохтаах стрим уонтан бэлэмэтэ 30 мүнүүтэни быһатаах олорбутум онтукам баары Redux диэн программаны установкалаары гыммытым онтукам графикабын өссө үчүгэй гыныахтаах типа ол онтукабын хатаан установкалаабатахпын ол иһин оонньуубута дьэтээспит ол иһин оонньуубун хаҥаттан целостность программы файлларын хаҥаттан короче ыллым качайдаан ыллым хайаатым хаҥам үчүгдүк иһиллэр да так доктор истиэххэр уопсаным бэбин нормально иһиллэбин дуохтур ээ үчүгэй үчүгэй там во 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 так Иккис манна тугум баар, иккис, иккис мониторум эмиэ үчүгэй, үлэлии турар. Онно көрөбүн уруктаргытын кыдьыктаҕын окей диэн ман. Так, Станислав Егоров дорообо, Станислав Филиппов дорообо, Станиславтар хаатар бары. Евгений Еремеев дорообо, Николай Семенов дорообо, саҥа каналламмыккынан Николай Семенов махтал, саҥа каналламмыккынан диэбиккэр, үчүгэй диэбиттэр, оторо аяк сылынан я подписан на Зохана, когда у него и миллиона подписчиков не было, диэбит Вот. Именно. Это исторический момент. Аан бастакы бүгүҥҥү стрим. Бу канал хаһан эбит хас эрэ сылынан өссө хайдан хайдан иһиэҕэ, хайдан иһиэхпит. Ханаабытыгар. Ханаабытыгар күстээхпит, эрэллээхпит, хайдан иһиэхпит диэн. Ону хайыннахпытына туох диэххэ Мин оонньуум көрдөрүөм эрэ дьиктаа. Мин тоҕо хапытхаҥа фоҥҥа олоробуный. Во. Угу. Оонньуу оонньуу көстөр да иннэ. Так, так, так. Бо көһүннүбүт да? Угу. Так, Колян, здорово. Баһарын хайаста. Баһарым ата тыыннаахпын көргү курдук пока умай иликпин ханан да хараарбытым иһин суох олаар хайаабытый баһарым, баһарым үчүгэй. Ол иһин бу уйаларыбын. Баһарнайдар ууннан кэлинэр умуурбуттар. Дьиэн ытын дьиэм дьиэбит иккитин умайыста быһылаати. Бастаан дьиэбит анны умайыста түүннэри түүн икки чааска таххаммыт таһдьа таһаарбыттара, таһдьа таххан олорбуппут хайааппыт. Онтука паар дьиэбин ханнар буумустар дьиэ умаппыттар хайаабыттар. Ол онтукалар короче дьиэ умаппыттара умайын таххаары гыммыт. Онньугунан эмискэ баай манна оонньуу олорбутум да то ли стримҥэ олорбутум. Ээ просто оонньуу олорбутум. Оонньуу олордохпуна арай арай эмискэ баа кэргэним тоҥсуйда ээ тоҥсуйда наһаа тоҥсуйан киирбэппэ. Просто эттэҕэ дии туох диэн. Бу тоҕо ээ бу туох буруота буолла ин диэбитэ хай бу дьиэҕэр табаахтыы олороҕун хайдах туйун диэбитэ эс хайдах буолуҥ ама хайаан дьиэҕэр табахтыахпын хоспор хайда табаахтыахпын диэбитим. Онтон баар оказывается короче ол. Подъездпытын арыйдыбыт, ото барыта дыымпа, тоҕо өрөй дии санаатыбыт. Отон ыксаабатыбыт, тоҕо эрэ паника иһин хуата, наһаа жесткий бадыым буотаата, просто куһаҕан баата. Ол иһин таһдьа тахха диэн буолла, таһдьа таххыыппыт. Онто таһдьа таххам таххыахпытынан баһаарнайга эрийбиппитигэр баһаарнайда билэбит, эрийдэрии буолумаҥ, сылытымаҥ, я пашматтар эрийэн бүттүбүн диэн буолла тахтара. Вот, ол иһин баһаарнай кэлэн иһэллэр диэн буолла, таҕыстыбыт, таһдьа таххыыппыт ол ровно дьиэбит анныта кып-кыһыл буолаабыт, дьиэбит аттыгар ол короче ол көстүрдү туох тоттоттоор гыммыттар хоҥмуттар быһылаах буолмуштар онтукалары ол умайан таххыбыт ол дьиэныгар баар оттор туохтар барыта ол умайан таххыбыттар баарды кэлбиттэр умуруорбуттара барыта үчүгэй этэ онтон бу бэҕэһээ этэ да бэҕэһээ дуу бүгүн дуу һэ бүгүн сарсыарда бүгүн сарсыарда эмиэ тоҥсуйартылар короче эһиэхэ газ умайа турар да диэн эттэхтэрэ дии о биһэ газ умайа турар буолбатах Хата ол газ муйа турар эбит оллар мин ааным аһаҕас да буолуо этэ буоллаа дии. Вот, буруо ыһыта үттэ да, бу буруо ыһыта үппүтэ. Так, кибитиэр көрүн бу 790 тыһыынчалаахпын, короче 890 890 тыһыынчалаахпын. Так, кибитин таһаарыахха. Ок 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 ок. Мгм. Аны мантыкабытын хайыахтаахпыт, грябытын кыттаҕына. Чуть не забыли. Пока не забыли. Түс геспытын алтон гес то будет лагать. Анныктаах манныктаах инэтибит. Так, маннык буолар. Маннык буолар. Во. Так, редукса суох неудобный баайбыт чэ буоллун. Аны туран билин биири көрдөрүм доҕоттор. Короче, туох диэн буолла? Туох диэн диэххэби? Бу массыынам баарбыт да. Бэйэм маннык итиом буруо диэки Оо! Один донат. Один донат. Туох диэбитий? Тохтор хойутаан көрө Оо, дьабыт. Хата тоҕо онньубуттан хайаабат бу? О, бу урукку тула куһаҕан баар, редукция суох. Новым каналом Новым Зохан каналом Якут Якут. суруйбут. Махтал! Красавчик! Спасибо Евгению и спасибо Коляну. Колян 200 рублей пыт один донат диэбит. Один донат. Thank you very much, уолаттар. Поддержкаҕа иһин махтал. Так, долгуйаммын онньум булбат буолаалым. Оонньум кичигири дуктуох ынырык куһаан эбит. Так, хаҥ каналланныбыт, хаҥа аан бастыгы. Аан бастыгы, аан бастыгы хаҥ каналбытыгар донат ыппыт Колян буолар, иккис Евгений буолар. Вот. Исторический момент, ребята. Первое, второе место. Кто будет третьим, мы не знаем, индиин. Так, багажникпын көрүн. Короче, багажник бар. Багажник бар маннык тохтор бу туохпун көрдөр тохто. Көр багажнигым барыта контрабанда, контрабандист херов. Ах ты чертов сукин сын диэхтэрин ман билбэхтэр хайатахтарын туттахтарына. Көр бу тоҕус доллары бүгүнү быһаастырда киэһэ стримнем диэммин автомаппын соответственно дьэчэбин контрабандам баар быдьааллары диэн манан аннык айыкка бэбитигэр мало ли что короче темные дела инньэ гынан контрабандабытын уманнык уннур көрбөҕө угуннум хэп онно короче маны барытын маны барытын атыылыахтаахпыт төһө хаччы буоларын билиэхпин баҕарабын ону билэрбитигэр биһиги массыынабыт эрэ наада так ону биһи массыынабытыгар киирэбит тохтоо массыынабыт аана арыллыбат аны арый ноко Так, дьэр. О, музыкабытын араарабыт. Ба, ба, бан, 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 бан. Так. Здравствуй, Зохан. Да, да, а, здорово. А что это мы не на посту? Что, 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 что? А что это мы не на посту? Не, у меня сейчас времени нету, братан. По-эльфийски понимаешь, да? Полосы воспринимаешь? Слышно меня или нет? Хай баһаҥамын истибэттэр да. Куттуут уол. Охраналар. Охранниктыахтаахпын иһинэ. Тиба, билин киэһэ хайаабакка буолар Бакка ээ тохтор. Мин чааппын ааҕар курдук тохтор кыратык ыраатыкка куутухха да айдарман ото этээххаат миин манна. Саҥ каналы арыйбыт диэҥҥит кэпсээххаат мэлдьэллэр ити. Мафиялар. Так что кыратык ыраах түһүөххэ. Так, куотабыт. Куоттуубут, куоттуубут. Хайары бу диэки баран турунаайах. А что это мы не на посту? Потому что мы круто, да потому что мы... А вы знаете, почему мы не, не на посту? Да потому что мы банда один. Тахта, манна хайыам эрэ. Мин туохпунааҕар бар манна кыныахпын наада. Так, дорообо ту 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 Первый донат диэбит Калян. Павел дорообо. Алексей Николаев дорообо. Вот. Ок, онлайн оҥотобут. Ха, урукку каналбыт урукку каналбыт билиҥҥи да каналбыт син биир биир эппитте. Благодаря вам, вы красавчики. Всем уважуха, махталитет, комитет, прилепеп, велосипед. Так, саҥа массыына ыллыҥ да диэбит Евгений. Хуох, это же этот, как, как там, ким диэнтэй? А, местохто ми ааммын сабыам эрэ бу кыдьыктаҕына, бу кэргэним миигин туйатар этэ. Так, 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 хаҥа массыына буотах, а, покрасил дии. Да, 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 это покраска бу. Бу хараҥ накымытым биһи баандабытыгар бартах хара. Ол иһин туох туох диэбит курдук. Э, билим биһи бирибиэккилиибитигэр бирибиэккилиибитигэр маннык гынабыт. Банкомакка бараммыт хаччыбытын барытын устаабыт. Билигин хити контрабанданы ааҕабыт уонна контрабанда аттылыыр уопсайынан дохуоттаах эбит туһуох эбит диэн һэ. Төһө дохуоттааҕын билиэхпитин баҕарабыт. Ону биһиги стримҥэ, баҕар ким эрэ кытыа оонньуурдьаарын эмиэ интеллигири буола тоҕо мафия киирбитин, тоҕо контрабанда нааданы наада дуо контрабандист буолукка буолан иһин хачча оҥостуохха сөп туһуохту диэн боппуруттааҕайым буолуо. Бу дьигири дуксуох ынырык куһаҕан өттө оонньуу бэйэтэ. Урут урут били хасын хасын туруоруом ча бүгүҥҥү стрим хайдара бүгүҥҥү стрим хайдара маннык таһырдыахпыт. Хада редукстаахха оонньоон баран хада классическай гытыга күллэх баабыт. Та эһиэхэ чөдүк көстөр быһылаах так. Миэхэ хаддаран курдук. Ча болла. Хараҕым үөрэммэтэх быһылаах оли. Уонна бу уонна бу хаҥан курсуоккалаахпын мантыкам неон көрү бу. Маҥан хэп уонна уонна халлаан күөх синий туохтаах. Бу манан түүн сырыттаххына түүн түүн ныргы чөдүк көстөр бу неонка. Бу билигин эбиэккэ көстүбэт, конечно, куһаҕан. Дьаабы. Ой, не знаю. Здорово. Я скажу уже ближе к вечеру. А, бары кэпсэтэннэр это бокой. Так. Эм, проверить счет, пополнить счет диэххэ. Короче, биир да хоккой хаалыха. Иккитинче 213 диэххэ. Барытын биэрдибит. Ап. Бо, хаччыбытын көрдүбүт, паналяп. Ноль буолла. Өр күүк мат, матовый черный Евгений Дороба, Дороба Колян эр күүттүбүтэ диэбит. Ага, диэбиттэр. Так. Ты Вот. продаешь, нет, счет? Нет, нет. Ну ладно. Что продаете? О, нифига себе тачка, это твоя, что ли? Мин саҥаны түбэттэр быһыылаахпытык. Тохтор, ити дьоннор иһин түбэттэр дии. А, парни, парни, меня слышно, да? А, саҥам иһиллибэт эбит. Понятно. Манна дьэ ох. RTX сөп. Хм. Эһиэхэ иһиллэр да мин саҥам? Кстати. RTX по нажатию кнопки. А чё так? Ол бу хаатыр бу киһини батыһа дии, туора манньаак курдук ити киһини бат... Атын дьоннор охтор да, атын киһи дьоннор тыытык. Здорово, меня слышно, да? Конечно, конечно. А, слышно, да? А, что-то игнорит, поэтому... Думал, меня не слышно, я тут... А, спасибо. Не, отлично. Отлично слышно, дилер, а. Цеп! Үчүгэй, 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 ол Приветствую, Зохан. Да-да, здорово, здорово. Слушай, прожми мне ручку, а то я фамилию изменил. Что-что? Давай ручки пожмем, а то я Пацаны, фамилию пацаны. изменил. А, давай. Очень-очень важный вопрос, ребята. Смотрите, видите, Мгм. вот там есть этот, 24 на 7, да? Вот смотрите, чисто, Мгм. где он находится? Около автошколы или около седьмого банка? Что, что, что? 20, а, 14, а, я Вот не в там курсе, я 24 на вообще... 7. Нет, ты мне скажи просто. И около седьмого банка или автошкола? Что-то Так, одно так, так, выбери. так. Ну, Ханна 24 на 7. Чего, чего говоришь? Возле 24 на 7. Он там же, вон там, вон там, вон там, смотри, короче, он там. Брат, братцы, вопрос не в этом. Он там, да. Он, он где находится? Около автошколы или около седьмого банка? Вот вы как считаете? Около, около автошколы. Через дорогу, да? Через улицу, получается. Не-не-не, братан. Братан, ты чё? Не помогли с Не понял. Чуваки, я вас запомнил. Ой, давай, давай. А, автомат хостоммат ыла хэбин да. Ото били киим ханна бараалла, идже бараалла диди киим. Что это было? Кто это были? Я тебя запомнил, дебидер, спасибо, дед. Ай, раз наркоманнар. Короче, по нулям боллубут. Аралдьытан түһэннэр дьэ. Так. Дьэ геликтаахтар олиһин геликтэрин иһэ барыта барыта буруоһута. Ол иһин итинник быһылаах буолла бу быһылаах. Так, лайкытын баттаан иһин доҕоттор. Бука баһаалыста тоҕо диэтэххинэ билигин каналбыт сайдарыгар хайыырыгар лайк дьэ билигин наада. Первое время, хотя бы в первое время, хотя бы в эти дни. Хотя бы биир нэдиэлэ диир курдук билтэ хааран биэриэхпитин наада. Понимаете? Вот. Так, контрабанда туһунан бары билят ким, ким эрэ билбэт киһи баар дуо? Билбэт киһи бааллары буо да? Эмиэ дьэ чааппын көрөөр гыннахпына. Бу иккис мониторум баар эмиэ да диктыбаабыт. Мониторбун көрөлөр чааппын көрөлөр. Иһиллэр буолан чөкөллөн олордохпут дии диэбит. Ээ, оннук баа слышно диэбиттэр, иһиллэр, иһиллэр, иһиллэр. Иһиллэр, иһиллэр, иһиллэр диэбиттэр. Ол аата үчүгэй. Ол аата кэрэ. Барыта кэрэ. Короче, контрабанда диэн. Черномазые, черные людишки бааллар, һэ. Олорго бар ким эрэ төлпүөн хасыгар наар төлпүөннэрин тута сылдьар буоллар. Олорго баран короче ити мафияттан мафияҕа баар буоллаххына, а ким билбэт мин мафия баарбын, армянскай мафияҕа. Ты чё, ол кыыллары кытта сылдьаҕын да диэн буотах, просто аата армянскай. Барыта манна мафиялар итальянскай, армянскай, русскай, туох да диэннэр бааллар, онно туох да блинацияҕа туох даҕаны влияйдаабат. Например, армянскай бар мафияҕа биир да армянин суох холобура. Понимаете? Онтон холобура итальянскай мафияҕа биир да итальянец суох, русскай мафия барыта хахалар индия курдук буолуон например. Конечно, онно хахалар бааларын бэппин. Так, холобура кэллибит, доктора. Аны манна сыаллара атын атын буолар, хэп. Бу барыгалар диэн аттаахтар бу дьоннор. Эти халлыгыра да халлыгыра ол. Э, чы-чы-чы. Ту-ту-ту. No, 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 no. Урумай диде. Пятнадцатка. 15к гынна, Колян. Красавчик! 15к, он без тысяча. Вот. Бу донаттар, аныгыскы донаттарбыт, бу кэлбит донаттарбыт барыта туохха мунньар сылдьабын. Короче, арба даҕаны былааммын кэпсээбэккэ сылдьабын. Бу донаттарынан туох ылабын? Микрофон ылыахпыт, маннык остуолга маннык иилиллэр, иилиллэр уонна били маннык туох этэй? Это профессиональный, короче, улахан. Ити биир микрофон ылбытым, Онтукам ынырык куһааннык хабар. Баарыга иккире тыһыынча албытым, онтукам таах хибиэ ыламмын диэбит курдук. Бу микрофонум быдан, бу микрофонум 65 төгүл ордук. Ол микрофоннааҕа. Ол микрофону аҕалан көрдөрүөхпүн да, специально өссө бу тугун тохтор аҕалыым эрэ, көрдөрүөм эрэ. I heard that shit. Булбутум бу. Бу микрофон диэн ааттаах. Стрим микрофон интуар диэн ылбытым. Өссө бу манныгы хакаастааппыт, туһунан манныгы хакаастааппыт интернетте ити вебкабыт тугун кытта, ити переходнигин кытта. Уонна туох тугу да хаппат, башы туохха да туха туха, башы туохха да оҥорбуттарын башата. Или мин тугу эрэ хатаабакка сылдьабын билбэппин. Сүрдүк таккыйбатаҕым дигинэ. Өссө сүрдүк таккыйыахха сөп буолуо гынан баран все-таки мир бу микрофоннаар иһин биир явно мөлтөх. Хайдах эрэ эрэйдэхпин оннук, күрэҕим эрэйэ. Тоҕо диэтэххэ үчүгэй микрофон эбит буоллар. Дьигинэ манна биир үчүгэй баар микрофон баар. Бу итини Эбил диэни билэрги полу диэн баар туох баар ыттарга ити фиесталаахха, джидалаахха, пансаштаахха, короче ити музыкаларын оҥортуур уол сейфтайын кытта тэҥҥэ үлэлиир. Ваше великий композитор Хакайриттен Николай Михеев диэн. Ол ким микрофона баар бу. Ааска фиесталы манна хаҥырыыбытын билин ария диэн ырыабытын записынан бараммыт умантыкалтын билин Эбил лыхтаата. Э пансаш кэлэн лыхтаата. Уонна ылбаттар. Ытар, ытар, ытар. Манна хата манна дигинэ бу компьютерга сразу угуллубат, манна дигинэ тугуллахпытына, микшерлахпытына дигинэ микшердаан баран дигинэ манна да туһаныһа диэххэ эбэтэ. Бу баас бу хоһу эрэ буолбакка баша бу району барытын да зугун хабыан хэп. Эһиги маннык чаакка хуруйбакка оо Дьулустаан дорообо диэн атын улуустан хаҥардаххытын манна хабан иһиллэммиэ кулгаахпар кэлэ. Дорообо диэн. Олута да хороҕор инник суккам олута ох буолааччы. Чэ боллун. Так, бу киһи төһөҕөлөрүй, короче, бу барыыга. Хас да барыыга бар. Ону барыларын маннык хасыһа дьахтаахын. Холор бу дам 404 доллар диэбит, эп. Онон пошел ты диэн бараҥын послайдайаҕын. Уонна короче атын барыыга бараан. Ити барыыга туһата хуоҕа бит. Аны барыыгалар ысыанлара бу сразу ынырык түгэнник уларыйа дьар. Баш моментально. Ол иһин короче ити саҥаттан саҥа барыыга бар сылдьыаххын наада. Ханна эрэ тыылһаллар оччоҕо бу тура кэллэхпитинэ итирик киһи тыынча 300 долларга ылыан сөп. Били, например, контрабанданы. Там не угадаешь диэбит курдук. Ханна эрэ тугу ылаллар, онно бил график курдук маннык хамнаата хамнаа буолар. Ону хайдах хамныырын примерно диэн билэбин гынан баран, ону точно хатаан били быһаарар кыаҕым суох. Ол иһин дьэ бу маннык маннык кэрийтэлээтэххинэ, бил төһөннөн кэрийтэлиигин оччоннон эн ити холобура бу хас штука баары биһиэхэ? Блин көрүөхпүт эрэ ханна баар ити? Бу турар. Абас диирбит туох дии ол туох диирбит эмиэ бааннан ыстыт э ну все бэтте дигит так продать 516 доллар диэбиттэр атыылаабаппыт пошел ёка үөхсэ да туох диир короче итики бу манна обычно үчүгэй ылааччы Бу манна барар дьаххара. Ити 598 480 диэн башы туһатта хуох. Ол иһин бу маннык түргэн соҕус мастыынна сылдьыахха наада. Манныкка. Уонна маннык ыраах айан булка маннык гынаҕын. Маннык гынаҕын. Аа бу уотум наһаа туох эбиттэ. Маннык соҕус гыныахха. Буо. Так. Маннык гынан бараммыт Айанныыр кэммитигэр бааҥҥа барар курдук ээст. Баан диэн биллибит а. Дьааба бүттэ. Баан, баанишка диэн. Дьэ буоллун, зато хаҥаттан. Уруккаттан таак-итаак оонньуурбар дьигинэ зохан диэмминэ. Ити саха гоблин диэн дьигинэ ити ити переводтары кытта сибээстээх. Оонньууга ботах. Во! Манна баан ылбаппыт. Акааран холбообонбут. Ай, стриммун ханнар арастым. Во. Так. Мат ханнык ырпыга оонньуугун изохан диэбит. Яшик ханнык ырпыга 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 хуох билигин. Маатырылаа, сахалыы маатырылаа лучше диэбит. Ырпы сервер. Хас күн аайы холбоо диэбит. Так, короче. А, ох, маатырылыктан мутах ити. Тоҕо диэтэххинэ маатырылы Баша стримерде жестко, жестко маатырыллар. Өссө бу биһиги киин культуралаах буоламмыт танкаҕа оонньоотохпутуна, конечно, танка, конечно, уже можно. Баша любой туохха кырдьык жестко маатырыллар дигинэ. Ол иһин нууччалар ити наоборот маатырыл диэн культурный тыллара. Ол эн биики бу хайыыбыт ити, хэринэн маатырыллыбыт. Адары куһаҕан маатыр иллааларын диэн курдук. Я бу чуй бах буолла. Самый лучший качет, качественный бензин диэбиттэр. Качественный буотах. Качет, качественный. Качественный бензин тохотум араат ол. Бар бу. Айылҕа Бо мантан иин чүөбүттү манна. Манта хаам маннык гынан бу. Бу маннык элем бар. Типа маннык музыканы холбоһа онно. Оол онтон оол ону көрөөт оол онтон күн таххар онно маннык. Учуобаг маннык кама тураан манна. Конечно, аттыгар аттыгар, конечно, кыыс баар буолуохтаах, соответственно, нахуй отака каар курдук турбат буоллаан. Вот. Ону биһиги кыыспыт суох. Истээтэр ити. Иккэн истээччик. Аа, туох диэтин диэбиппит. Уох, ити мин буотах. Или подписчиктарым хаардылар, ону ааҕа олоробун, чат ааҕа олоробун диэһэҕин. Бүттэ, все. Ты не виноват, ты не виноват. Туора мээххин кэлэн буруйу иһин хайаагын да, чат чат ааҕа олоробун. Онон эһиги бааргыт үчүгэй. Так, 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 доктор, хайдах хайдах буоллаҕай бу? Ман түһүм что ли? Э, оннук эбит аа. Так. Он түһэбит. Хаддар буоллар, апааһынай ба буоллар. Туотта. Эриен буруйан. Масыным бараккан китти. Яалка. Э, бу жесткая машина. Барара кэлэрэ индиэн. Адьахайда. Ерунда! Ничего подобного. И не такое видали кудук. Так, иглис Араравыт, мана. Иглисис, катылла, извините. Прошу простить меня. Так, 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 так. Ырыабытын диджейскай баатык э аны туха батым такаары. О. Так, Ити ханнык серверге оонньуургун ыйытабын диэн. Аа, штраф бери диэн. Биһи киһибит вежливай буо диэбиттэр. Аа, э, сөп сөп махтал. Технар диэбит. Станислав Филиппов. Технар. Есть такое. Подписчики где? О! Так, короче, бу киһи үчүгэйдик ылаат. Көрүөххэ бу киһи бу киһи хайдах ылар эбит оллар? Так. Так, төһө олаҕын? Дьэ эрэ. Ээ, бу тугуйда 363 долларда. Аа, дьэ хайдах буолааллар? Бу маарын былаатка били кииргээбитим аҕай дьэ. Тугунан хаччы бээтин ораҕын тугунан диэбитим. Онтукам ити ити аһары улаханныгын араспин ду хайдах ду. Хайдах буолааллар дыһыанлары да. Та боллуҥ баар куһааннык хаалнааны сүрдүк бүтүөҕэ. Дьэ, ону маны газ да газ, газ да брошта барбыт отой биһи. Иннин иннин хотун баран иэххэ наада, главное. Бензин хайдаҕый? Ээ, толору бак. Полный бак. Так, хайдаҕый манна? Аа. Лак уох бытты уолтар, лак уох. Үчүгэй. Эмиэ баар курдук, эмиэ да уох курдук, эмиэ да барыгалар тыаллара үчүгэй курдук, эмиэ да куһаан курдук диэн ыллыыр быһалаах. Ан 14 кии көрөлөр, 14 лайк. Молодецтар. Молодцы. Не буолуохтаата буоллаады. Я билигин кырдьык оонньута уһаттахпына кырдьык лайк билигин жестко надо. Каналы хайыы курдук. Ити ити хорохто хуруйаллар инди. Ити били именно булбат инди ити. Эбэһээт нижний черточкалыга тыыбыт хайыга тыыбыт инди курдук. Дигина оннук эрэ буолбакка дигина булуон сөп. Ону просто я биһэ билин просмотрдарбыт вообще уохтар диэбит курдук. Лайктарбыт эмиэ суохтар. Ол иһин ити билит туохтуур. Саам битик миэстэ уурар биитини. Ол иһин ол иһин карта суох. Өҥөс тыгыннаххытына, сөбүлээбэт да оонньуугутугар холобура стрим бара турар буоллаҕына, төһөннөн кыахтаах буоллаххытына, сүрэҕэлдьээбэт буоллаххытына, просто мышка атынан сүрэҕэ э маны илии этэ да илии туга сүрэх диэн этэ били инстаграмма наату ону ылаҥҥыт лайк диэни баттааһаат просто хотя дизлайк да баттыаххытына ол эмиэ иһин туох курдук буолан лайк да дизлайк да дигинэ оруолу оонньообот Дьиҥинэ, по идее, тоҕо диэтэххинэ, иһин биир дьон дьон көрбүт курдук ааҕарына, урут дьон туох эрэ эмоции биэрбит диэн. Или куһаҕан, или үчүгэй диэн. А так куһаҕаны үчүгэй диэн кинилэргэ ютубка вообще вообще каллыбат, но зато миэхэ куһаҕан, конечно, дизлайк туругу не буолу. Бэбэр куһаҕан баа бу. Так, дьээр бу киһи төһө хайыырый? Во, 942 долларов. Атыылыыбыт маны биири. Так, икки. Так, биири батардыбыт. Та тохтор. Ылбаты, тоҕо атыылаабатым? Продать. Во. Так, өссө биир атыылаан көрүөх. 763. Ээ, уох, 763 аһара чэпчэки. Хотя биирэ атыылыкка хэп буолуо дуо. Биһиэхэ хас туох баарый? Аҕа айахха Русланым барыта икки, икки хаалла, һэ? Үс этэ, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Уон даҕаны, уон даҕаны сүүрбэкки, сүүрбэкки даҕаны, сүүрбэ үс, сүүрбэ түөрт, сүүрбэ биэс, сүүрбэ алта, сүүрбэ алта, сүүрбэ алта, һэп. Биһиги где-то үчүгдүк атыылаатахпытына дьигинэ 30 тыһыынчаны оҥоруохтаахпыт. 30 тыһыынчаны оҥоро сатыахха наада вообще. Төттөрү таары маннык кыдьаммыт. Онон баар стримҥа кырдык таска буолуоҕа. Ай надо инна буолаҕын инде. Именно биһиги бэрбиэккэлиэхпитин наада. Контрабанда диэн тугун. Бу холоро биир тугу туттарымаан 902 дохуоттаахпыт уже. Хэп. Уже инда. О, зато үчүгэй дирге бардаххына Үчүгэй иһирдэргэ бардаххына холобура эмискэ баҕайы конкретно туох аайа эһэр. Ох дииллэри. Ман дигин хаҥарбакка ыытарым туоллар түргэ маатыгы дьиэмэтэ. Яны да. Так, өссө биир өссө биир контрабандистка киирии дьахара. Дьаарына ко, кэл эрэ, төһөҕө хайыыр? Тыһыынча үс диэрэ. Баһаалыста. Төбөҕүн инник хаттыма. 763 эмиэ. А, 763. Блин, ну как? Как-то... Туар диэн мөҕүттэр. Ону ара дьака. Таката чугастар эбин балыккаттары. Биирдэ даҕаны авариялаабакка дьабыт. Көрүнэр бу. Впервые в жизни. Өлүөт Эһинаар хатаан ыппат, бу киһи хатаан ыппат. Дьаабы тыгытын. Зохан самый худший водитель в мире GTA диэн диэн буолааччылар. Дукаат угу көр бу. Стрим хаалныаттар ни ни одного ДТП биир да маһы түҥнэри көппөтүм. Көр бу ыытарын көрүй. Чемпионатка барыахха наада маннык киһини, маннык уоппары вообще туохха ыытыахха наада. Хака иһирин чиһин көмүскүү. Ралли-кросс ииннэнэр буоллар бут оннуктарга иһин. Барыктаах киһи эһиги. Хок! Хайна. Здорово! Здорово! Ну как дела, нормально, да? Да, вроде. Все на фигне. There was bitches rolling around the hood, and it was real classy. All right, man. Да. Check you later. Что-то сегодня слабовато что-то с деньгами. У, у одного был 400, у другого тоже 400 там, а у другого 500. Как-то так. Ой, не туда полез. Ну давай, удачи, братан. Бырыабаннаабаттар нууччалыы Онно биллибэтэх ырыа. Нам-нам-да-дам-бам-бам. Так. Тоҕо инник ыытарый да? Аа, манын быһатты хадда тахпын эби. Ман хаддары үчүгэй баады ыытабын да. Онньону туга эппит. Оны быһатты иһин чехова. О, тохтор хымиатым дуко. Э, ман таққар идда хымиатым. Тохта. Он чувствует, ты надо уолтар. Бо! Шутка. Тара. Ба, үрдүк баа курдук, а? Ото онто таккабын, онто хайыбыны. Э, анан поеһынан барыккала, тугун эме. Форсаж. Вин Дизель. Ким этэй? Торетто диэн да? Ким диэн тут? Покерметто диэн. Аннык иҥэ диэххэ наада. Главное музыка бар, бар. Поезд көлтүннөргө тээспэтэҕинэ, конечно. Наһаа үөрэ чаппарыҥ. Я, тохто, тохто, ванна бетон турар эбит. Ити харах да харах. Вроде кыраас харахтаахпын онно тум оннук уруга ордохпун оннук буолаалым. Так, во, үчүгэй баатык кэллибит. А, астынабын аҕай маннык ыытарбыт. Билде ДТП суох. Ханна ким эрэ куолатын быраҕаат битти. Макдоналдс. Да. Суоппарбыт тупсубут дуу үөдэн дуу диэбиттэр. Во, тупсан хап-хап-хап эрчиллэн. Дьиҥинэ, чээн эттэхпинэ, бааннамматаҕым, просто хууппардыырга эрчиллээччибитим күн аайы. Э, стримна, стримна, индия тыылларын, э, ох, ох, эрчиллиэ. Үөрэниэхпин наада, ыытарга үөрэниэхпин наада. Э, чэ, стримнаары бүгүн ин. Э, ох, ох, давай канаабы аттарайып, сонно, короче, бааннаммытым диэҕим дьоннорго ин диэм. Бу 1186 доллар. Үчүгэйдик ыытабын, ол иһин бу. 1200 доллар. Бу маны биири биэрэбит. Иккиспит 1055, эмиэ биэрэбит. Э, пахай, у вас нет товара, тохтоо. Багажникпар бар. Так, маннык гынабыт. Дя, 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 дя. Так, у меня для тебя кое-что есть продать. Апа, биэрэбит иккиспитин 925-кэ, 925-кэ 800 кылы атыылыкка. 791 диэн 800 почти да? Боллу, 800 почти. Бу, көрү бу, уже 5 тыһыынча 766 доҕоттаахпыт. Хайдаҕай? Просто, все очень просто. Так, аны билигин куорат икки барабыт тиити дьоннорбутун эми төттөрө диэбит. Куоракка биир, икки, икки баарта, э, ох, ман төттөрү таарыйдьахха лучше. Билигин холобура биир туу көрдөрөбүн да. Бу же киһиэхэ барыам эрэ. Ити же киһиэхэ бардахпына билигин сыаната уже атын буолаап буолаалыа. Билим аара ити киһиэхэ түс үс этэ, Билигин дакаастаан көрдөрүө. Аан бастаан дьыбыт киһибитинэ дьүгүбүт, 325. Электричканан бараллар. Көрү, бу, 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 бу. Йо, пашматтар. Ити кинилэртэ алтаан мин авариялыыбын, наар. Уу, дьуока, дьэ секрет арылынна диэбиттэр. Во, секрет. Лайфхак куш диэри диэбиттэр. Во, куш оҥоруохпут наада. Ити тугу барытын оҥороммун мин. Вообще конкретно хаччылыныахпыт наада. Нарко, мы, э, наркоботах туох диэнтэ? Контра, контра, блин, нар, нар, наркоманы диһэ сыабын куруук бэбин. Контрабандисты мы. Так. Зохан здесь! Хоп-хоп-хоп! А водитель? Водитель от бога! Hani ити ким ыллырын крутой батгылды. Эст. Ух, инди. Көрүм маны түс сүлбет Бу уже дабит, это 139 болбут. Конечно, это плохо, но маарыҥытаар бэбит холобура түс сүлбэс кетеди. Ол инде бу маннык секреттеринэн хахалыныйдьах. Бу киһиэхэ отой кыратабыт да. Так, ити куоракка бара сылдьарбыт туйили. Миэхэ наабар. Э, маннык кама бу киһиэхэ дьанаайка уонна уонна куорат барыгытыгар барайдьахха. Хаддары куш оҥоруһатыахха наада. Конкретно, нормальный доход. Мин бу контрабандаларынан дигинэ отой ыксаабаккабын онньуурум эбит буоллар. Отой нап-нолчы ыксаабатым эбит буоллар холура 30 тыһыынча спокойно гыныахпын эбит. Хүлбалта бытты. Хүлбалта даҕаны ох күббэ 5 тыһыынчача кыныахха хэп. Бу контрабанданы. Ото а так жестко-жестко 1100 кэри биэрдэххинэ, конечно. Отой кириһэдьэҥ 1100 кэри биэрдэххинэ, отуттан тахха тыһыынча оҥороҕун. Спокойно. Здорово. Здорово. Блин, что так не прет-то? А, а ты в городе был сейчас? Да не, я здесь только стою. У него вообще не А, поднимается. Да, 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 я не, я у него уже второй раз, и у него не поднимается. Но знаешь, сейчас этот у того. А, хотя у нет, нет, сейчас уже изменился, наверное. Кэпсэтиэх кардин кэпсэтэ идет-то. На тебе, мне он нужен, да? Хо-хо. Так, городская братва. Бу манна бар диэххэ. Ап, агентство недвижимости. Кэннигэр баар этэ, бу киһиэхэ. Бу киһиэхэ баар үчүгэй буолуо. Ити эми бит бит технар турар эбит. Просто бит сиггеме туруохха эбит, оказывается. Бу ырыаны саҥардан биэрдигит да диэбит. Владимир ааһа саҥардыыппыт бу бу хайын таххыбыта. ВКонтакте бар, ити ити фиесталын лааппыт. Фиеста Дьулустаан Тюрчанов Нария диэтэххинэ контакт ВКонтакте булуон биирдэ да истибэтэх ырыам шутка диэбит. Так, а так музыкабытын кыратык кыччатыыкпыт ду мэһэйдиит да музыка уопсайынан доҕоттор. Туох диэныгыты? Дьэ бля айаҥҥа диэн. Все-таки айанныбыт диэ. Туох диэххэбит? Ону бля айаҥҥа үчүгэй баҕалааччык дии. Өссө маннык иин маннык иин. Маннык иин буолуохтаах этэ. Мин маннык ыытар бөһүлүүм холобура. Тоһорохторо билээбэттэр гэмон мин тоҕо эрэ бу маннык оонньууга именно бу GTA оонньуутун именно бу мантыгатта өлүүм чиэһин эттэхпинэ. Вождение өттүгэр. Били иһиттэн көстөрө. Урут били дүүт, урут били хаһан эрэ тест драйв диэн оонньуу баар диэти хаһан эрэ таххыбыта. Били ПК-ҕа. Ол астык баа этэ, эмиэ маннык иһиттэн көстөр. Ол иннэ мин иһиттэн көстөргө улаханнык оонньообатаҕым да буолаа этэ. Ата ралли диэн баар буолааччылар гам онно били суоллар били туох баҕайы барыта наһаа гоночнай баҕайы барыта лэхсиэ аһара туох баҕайы түргэн баатыга инныктааххын индиэбиккит. Ото бу ГТА-ҕа именно уонна ол тест драйв диэҥҥэ эмиэ маннык иһиттэн көрдөрөр. Били салон иһиттэн уонна били аа дьүһдьааҥ били хайдах талбыккынан ким да иһин ыксаппат ким да иһин бастыгынан тиийиэхтээххин финишка иили хоттороҕун иһин диэбэт спокойно маннык налыччы Ушчу холбаама музыка холбаама Олин бонньу холбора дальнобойдааччыбын хас сарсыардаайы Гаман билигин кэлин отой бэйэм организацияламмыт буоламмын дальнобойдаабат буолааллым но урут сарсыардаттан эбэһээт эбиэккэ диэри эбэһээт дальнобойдааччыбын тоҕо диэтэххэ хаамай доходуна этэ хаамай хаччылаах үлэ буолааччы конечно халыыллар эмиэ дорожный били происшествиялар билигин да буолаллар билигин тем более хайа ким аҥары ким аҥарда ким эрэ аҥарда да А, GTA, GTA 6 кэтэһэҕин дуу? GTA 6 кэтэһэн. Ата хаан таххар ди? GTA 6 таххар диэбиттэрэ. Билбэппин хаан таххар. GTA 6 таххар эбит оллар үчүгэй буолуо Вот эти Хити мафия таккыбыта диэт хити хити ПК-ҕа бар да если ПК-ҕа бар буоллаҕына атыылаһан баран ону стримнан көрүөххэ эбит хата. Били мафия урукку бастакы чааһа хаҥардан оҥорбуттара. Но көрбүтүм чээн тахпын хаддар графикатын ха хаддара хаддара билбэппин стримҥа билкүп көтүк көрбүтүм. Баар күп көтүк көрбүтүм иһин буолуо илиим хаддара. Хөбүлээбэтэҕим хаддара. А так, если ПК-ҕа баар буоллаҕына атыылаһан ламмын ону хайыахха стримнэххэ көрөр буоллаҕына көрөр буоллаххытына көр бу. Adi bu tesin доллар эмэһэн сыл туох акаары киһитэйдэ. Төлпүөннээхтэр хатаналар хаатар. Так, куоракка музыка Так, музыка ханна бар? X-аптар бырастыы гынан. Музыкабытын кырдыгар аа эмиэ туохпун холбообатым. Бу киһи кыдьахтаан түһүөн эрэн быһылаах. Туох ааттаах пустой куораты диэбит. Екатерина Яковлева суруйбут туох пустой куораты. Хата да хата туох пустой буолуо хата киһи бөҕөтө көрү ол биир тюпак турар көрбөтүн диэти. Э ким этэй ким ким ким. Диктаны куораппыт тоҕо пустой баҕайын да. Пустой буота дигинэ просто били аа билигин дьоннор билигин дьоннор туохха дьыллар ити колокольчикка школа диэн баар ол онно бардаххына бу манна баран көрдөрөбүн да билигин пустотааҕын специально эйиэхэ дьон барыта билигин аа. Сентябрьтан сентябрьтан хаһааҥҥы диэбиттэрий от-от-от-от-от-от-от Октябрьга ылла короче туох буола турар ивент ивент диэн короче дьоннор оскуола үөрэнэллэр диэбит курдук короче туор физрукка көмөлөһөллөр математика учуутала хачыкытын ханнары озероҕа үтэрээспит онтукатын булан биэриэхтээххин ачыкыта ол биһи проблема түһүү диэбит курдук физрук короче алта мээчиги үтэрээспит оҕолору ылан мэниктээн быраҕаттааспиттэр ону мин хомуйан биэриэхтээх үһүбүн тоҕотун билбэппин ону ол дьоннор бары хомуйа сылдьаллар ити ол хомуйдаххына тоҕо эрэ алта колокольчик биэриллэр хаччы биэриэхтэрин оннугар вот Ол колокольчик туһуттан киһи барыта онно дьэ буккуллаах, сапсыллаах сылдьаллар. Ото кымырдаҕастар курдук. Муравьиное гнездо курдук. Аны биология учуутала баар, аны онно тест туттаран, хайы, короче, ары ону оскуола-оскуола курдук гамма заданиелара. Эти тесттан ураты просто бүлкөмөлөһөөһүн заданиета холобура информатика компьютер диибэтэх үһү. Ол компьютербын аҕал диир, ону бараҥын ити мебельнэй маҕаһыынтан бараҥын компьютердары атыылаһан аҕалаан, атыылаһан буолду, эйиэхэ Онно уже бэлэмнээн турар буоллар, бу дьаллар холоро бу. Оскуолабыт бу баар. Колледж культуры и искусств Индия курдук. Арктика ин. Бу манна дьаабыланаллар аҕай бу дьонум. Бу массыына барыта манна кэлэн турар бу. Ок кайна, массыына тыытыма! Ёккалар. Аа, пагай, били хак кети барды. Қары туохпут. Массыынабытын барытын әдьэттибит. Так, хаддаары туохпут барыгабыт, соччото ээ туохтарбыт барыгаларбыт тобук баалар дии тоҕо иннигий да бүгүн кэлэннэр да. Тоҕо инник буолбуттарый да? Почему они такие жадные, а? Почему эти? Көҥөс баабыттар обычно били атын күннэргэ үчүгэй баабылаачык. Манна бардахха тыһыынча 300 доллар биэрэбин, онно бардаххана тыһыынча 200 биэрэбин, ханна эрэ бардаххана баччаны биэрэбин. Үчүгэй баҕаччыга бу биирдэ ирэбит эти 400 буолбут буолаачык. Онтон бүгүн билбэппин хайдах эрэ. Или контрабандист бу таҕайааллар быһылаах. Мин курдук дьоннор. Ол иһин били бара атынан дьарыгыр сылдьаллар, ол иһин били ханна эрэ явно бу баран иһэр киһибитигэр бу киһиэхэ хайыана эбэбит. Көрө бу лимузиннар тураллар. Мин лимузиннар мин диим. Так. Так, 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 так. GTA тахсар да GTA 6 диэбиттэр. Тахсар тахсыа. Юрбе биир сылга диэн быһылаах этэ. В конце туох ааттаах аха мафия бары квест толоро сылдьаллар мин курдук атаак дьон аҕыйаабыт курдук бачча хааскырдылы GTA оонньуугун да диэбит Данил Данил Пахомов бачча хааспытырлы GTA оонньуур хата манна төрдөн түөрт хаастаах дьоннор бааллар баарша той иэдээн дьоннор бааллар мин мин явно бэйэбин представляйдыырбынан бэйэбин представляйдыырбынан Хэттуон иин хаспырлы бэппин баша өлөхпөр оонньуурум буолайым би. А, о, GTA-га вот конечно. Вообще оонньууга. Понимаешь? Мин оҕордохпуттан холобура бэйэм тугум бу. Ким эрэ холобура ханна эрэ киһи холобура бээтигэр туора били. Билсэ бүлүүр дьарык билдьаллыктаах буолар. Мин холобура хөбүлүүр дьаллыгым диэн холобура Киинэ көрөрбүн уонна оонньуурбун жестко өлүүм. Особенно оонньуурбун. Тоҕо диэтэххинэ киинэ көрөтөммун хороору утуйаалабын, ото оонньуу олороммун утуйа албат буоллаҕым. Куурулла олороммун хады утуйаалыкпын. Вот. Инньэ гынан оннук дьоннор бааллар, оннукка склонностаах дьоннор. Мин склонноһым, мин слабый, слабый тугум диэн именно игры, понимаешь? Именно маннык туох оонньуулар? Онлайн оонньуулар. Холобура танка, бу холобура GTA, Хороҕор пап киирэн оонньуубун, конечно, сөбүлээбэппин да буоллар. Хороҕор кыыс булубун, ньиэрбэм барыта тырыттар гынан баран. Да хатаабаппын просто. Шутердери ол сенын улаханнык хатаабаппын. Холобура ырдыр два үчүгэй оонньуу этэ. Оонньууллар. Мин эрэ оонньуур ботахпын элбэх киһи оонньуур. Ити ити Луция саҥарыата айан ылла чоккаллыгын диэбит Данил Пахомов. Хаҥарыа хаҥарыаларым бааллар гынан баран гынан баран таһаарбаппын пока что. Понимаешь? Уонна стримердэр оннук өлбөхтөрө. Даже ити холобура Стипе Миошич диэни билээт UFC чемпионун интикен холобура стример, эмиэ эмиэ биһи курдук геймер. Күнү быһа эмиэ эрчилдэ алтан эрчиллэн ман кэлэн баран үчүгэй баатык онньо-онньо олорор, стримныыр. Уонна ким баар? Ким этэй? Били, били могучий мышонок. Могучий мышонок эмиэ стример. Ити ким диэн эмиэ? Ким диэн этэй? Эти, били ааска атаҕын өлөрбүт киһи. Баттахтаах баа киһи. Ким диэн этэй били иккис Макгрегор буола сатыыр киһи. О, бу хатан хэттүүс уон аҕыска эрэ эбит. Ол киһи Короче, UFC-гэ ынырык элбэх киһини билэбин. Хайбах баа дьоннор бары бары эмиэ стримердэр, эмиэ игроманнар. Конкретно эмиэ оонньууллар эмиэ. Мин киэһэ буолла да ыраат. Мин киэһэ буолла да эбэһээт эбэһээт GTA-бар түһэбин. Вот. Куан что ли стримни олорор. Нормально, нормально. Людям это нравится, нравится. И мне это нравится. Конечно, ол оонньоон эртэххэр буотахпын олохпор барытын ситиһэбин, барытын успейдыыбын, конечно. Ол оонньуу-оонньуу олорор дьиэтиттэн таххыбат иҥ киһи диэн аама. Тогда вы ошибаетесь. Сильно, сильно ошибаетесь, притом. Вот. Арба үүн эмээххиним төрөөбүт күнэ буолуохтаах, кэргэним төрөөбүт күнэ. Вот, ону пятницаҕа ылыахтаахпыт. Ханна олобут диэн быһаарына сылдьабыт. Ресторан көрдөнө сылдьабыт. Хата үчүгэй ресторанны сүбэлээн эрэ. Ким билэрий ханна үчүгэй хонньонор сир баарый, хайдаҕый. Шона Мелли. Во-во, Шона Мелли, а Шона Мелли эмиэ стример. Да, короче, UFC-гэ хаддар стримерскэ ба игровой ба дьоннор эмиэ, короче. Биһи курдук эмиэ ыарыылаахтар инник оонньууга. Оонньуу диэн урукку оонньуу курдук буотах бу. Ол уруккуттан билгин диги оонньуулары курдук буолахпын бу. Мандыкаларын уже уже социальный оонньуу буолла өйдүүгүн. Дьону кытта кэпсэтэҕин, микрофоннаах, туохтаах. Ону акаары баатык ол Хочонкаа хатанан бараммын тугу эрэ телевизор иннигэр даллайан баран оонньуулар кии уотах буоллаам, понимаешь? Стримный стримный оонньуур, уонна просто оонньуур эмиэ араастаах буоллаа, уонна просто одиночный оонньуулар, уонна именно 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 туох этэй онлайн оонньуу диэн эмиэ туһунан. Вот, оннук ийэ кэлэн эрэ, билигин дьоннор кырдьыбаттар. Урут өйдүүт да, урут оҕо дьааран, урут урут били урут оҕо дьааран били отуттаах иин киһини көрдөххүнэ били туох баар буолааччык разы. Отуттаах мин холобура туппиэс аастаахпын хэп. Онтон мин оҕо дьаарымын холобура хүлбэлээх хүлбэ биэстээх или отуттаах иин дьоннор барыта кэпсэтиилэрин барыта от мас туһунан Били оннук хайа бу хайа бу ким битыраахтарын хайдаҕа үчүгэй да оботтаабытыҥ да бо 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 хата хүү хайыыр буолан эрэ хата хэлээркэтэ бэстээр эрэ диэби курдук дьэ били били маспытын аҕалыа этибит дьэ бо бо хэпкэ хэпкэ таҕан дьэ уонна бу оппут отой отой быйыл кыаллымаары гынна инньэ гынан дьэ отой маннык буолуохха наада хайыахха наада маннык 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 эбэһээт оннук кэстиилэр ким да күлбэт үөрбэт хайдар барыта маннык Хахаддар барыта серьезный ба били били депутаттар сэлэһэллэрин курдук туохты бигирдик красавчик эй инди дебаттар хаддар оннук оннук ба представление это представление болды оннук ба олох этэ урут оннук этэ холобур хабески былаас кэмигэр вот онтон билигин тугуй билигин ыал паапалара холобура мин икки оҕо паапатым холобура конечно уһуохтар манна атын хикке бааллар но все-таки холобура киһи паапа диэтэҕинэ мин холобура бэйэм кыра оҕо курдук улахан баа киһибин диэһэн ааппын мин холобура понимаешь мин табаарыстарым даҕаны даҕаны оннуктар бары билин короче хайдах эрэ били американскай дуу хайдах дуу уже олох кэлбит онно эмиэ били дьоннор кырдьыбаттар инди улаханнык эмиэ серьезный ба уу аа диэхтэр буолаабаттар дии так уонна киһититтэн эмиэ тулуктаах ба конечно ким эрэ кырдьык серьезный баа дьон баар буоллар хайдара маннык хаҥаты-ҥаты хуоппаатык тутта-хапта сылдьар дьоннор баар буоллар почему бы и нет оннук дьоннор бааллар но я не такой вот онон оннук оннук да кэпсээтим айыы айа дэлби тириттим ини кэпсээтим абытай абытай нуко үчүгэй динник дискуссия барыахтаах так биһи төһөнү оҥордубут Блин, бу тоҕо тыынчалаах туохтарым ханна барааллар да? Ёлки-ба, контрабанда хатын маары гынна диэн оҕо. Ох, куһаҕан суолай. 203 микрорайонун айаннаан иһэбин тоҕо хаҥа тутулла сылдьар кэмигэр. М. Адар уолум оннук буолла. Суровые разговоры. Река, озеро, лес, новый... Э, река, озеро, лес, новый ресторан. Амосова бар. О, хайдах үчүгэй да? Река Амосова, Амосова. Амосова диэн... Это площадь Ленина диэки Центральный кэннинэн индия курдук. Э, наоборот, билчир дорога бэттэх диэ. Ол это да, Амосова? Тугар бутуйдум да. Амосова. Ол иһин аны бу а бөлүүн түүн бил табаарым фиеста кэлбит. Онтукабын иин көрсүөхтээхпин таарыччы онно. Бүгүн көрсөөрү гыммыппыт ону били ээ чөтөрөөбүт күҥҥэ көрсөр иннибит диэммит. Бүгүн стримныахтаахпын иин диэммит. Барбатаҕым. Вот. Барбатаҕым буолуоттан. Вот 1168 доллар. Молодец! Үчүгэй киһи. Өссө биир үчүгэй баатыгалар эчэ давай. У вас нет товара. Почему нет товара? Шутишь, что ли? Ты что, шутишь, что ли? М? Почему ты такой человек? О, товары көрбөх. Уу, маны бартын батардахпына. Миллионер да буолуохпун эбит. Это у вас нет... А, мин товары кэлбиппин дии. Вообще дэттэн тыынча... Мэ, бу этте тыынча алынныбыт уже. Мэ, мана тыылыбын ыл. Эттүү тоҕо эттэччэ ыл, мэ. Хэптэ. Аҕыс тыынча 699 буолла. Блин да хаччыбыт элбэх. Ээ, туохпут элбэх табаарбыт. Ап, мукалабытын хостоон иһэбит. Маары мафияларым эппиттэр. Хай бу Русска армия эбиккин дуу диэбиттэр. Конечно, дии буолар. Тата, маны бэрээдэктиэххэ. Хас биир маннык контрабанда айына. Онну интенче береллер эбит олар ах. Бу массыына мына тыгылыктаахпын арба даҕаны. Уонна биир ынырык курдук этиэм оҥороору Пока кэпсэниллибэт. Кэпсээтэхпит аҥарбытым табыллыа суоҕа. Хаҥа да дьиэ ылыахпын баҕарабын, үчүгэй баа дьиэлэр бааллар. Так, бу ханнык киһиэхэ үчүгэй баатык биэрдэ да? Оччоҕуна бу киһи уонна нараа киһибит эмиэ хына үрдээп буолуохтаах. Короче, главное куоракка барыахха наада буолла. Киһи үчүгэй ылла. Молодец-таата. Үчүгэй уол эбит. Вот. А мусор бар чоккай дом торговли диэки. Аа, сөп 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 өйдөөтүм ааха. Хасын хайыаҕым эрэ туохтаахтарын да инстаграмнаахтарын да инстаграмнаах диин буоллахтарына. Ата Чаплин диэн баар эбит. Чаплин диэн төһө үчүгэй ким сылдьыбыта ким билэр мин сылдьыбыт курдукпун гыма өйдөөппүн дьиэн тахпына. Өйдөөппүн диэн сразу биллэрдэ хайдах сылдьыбыта. Гама точно сылдьыбыт быһыылаатым. Даже сылдьыбыт, сылдьыбытым уота сылдьыбыт быһыылаах этим диэн да. Ыарахан кэпсэтиилэр. Интердохпут да. Так, там 628 В пошел, елка, 628 долларов давай Все, я тебе. О, буги фонтана жетті ди. Э, фонтан бу туох туох дииллэр. Бу. Түгүннөргө тээс. Хата массыынам уһуйбат да. Ох буолла ханты уһуйуа. О, массыынам кибис кирдээх бараххан тохтоох кэлин уһуйуох. Бу киһиэхэ явно чоҕуна үчүгэй буолуохтаах. Ата маннык гына Хар киһи сүүрэн иһэр киһи көрбүтүм дии. Ити таххан иһэр киһитин өлөрө та хаччытын харла һээс. Э ох уже массыытын ылар эбит. на мою ламбу. Вот что? Ладно, подвези Что у вас с голосом? Ола баракаттар. Ити вообще хатан хатан өйдөппүн. Хитти ити башы кып-кыра оҕолор киин көҥүллэнэр буолду. Башы өсө мафия калбыт буолар. Хинниг оҕолору. Где-то алта саастаах, сэттэ саастаах, аҕыс саастаах иин оҕолор иин мафия калбыт буоллар. Дьиҥинэ бонньуу дьиҥинэ туоха, 18 плюс онньуо. Манна то секс иин барыта бар манна. Кыргыттары кытта оонньооллор ыал буол. Аба туора буолла. Бөхтөрө дьаллар. Бимасыны көтө-көтө барда. Итак, дорогие друзья, дорожные войны продолжаются на нашем канале сегодня, на канале НТВ. А, почему? Вам интернет Дорожные войны продолжаются, у нас реальное ДТП. Кай бу катык бу Парень, парень, что случилось? Мужик, мужик, что... А, а что случилось тут? Да тачка, тачка у меня, блин, пропала, я не вижу вообще нигде. А что за тачка у тебя? Я что-то вижу. Toyota, вот тут. Toyota Camry, Camry V40. Да она вот тут стоит. А, Да. Открытая она, да? Да нет, она не открыта. А тогда о, ты не сможешь открыть, да я могу сесть, и тогда она будет у тебя. А, нет, она закрыта. Вот тут стойка, вот тут, где я стою. И попробуй нажать этот. Ну, ты понял. Нет-то? А, Не, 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 вообще не работает. ну, зря ты ее закрыл. Если бы открытая была, я бы на нее сел, и тогда она бы... Вот Да, тут я у тебя, понимаю. понимаешь же, да? Рассинхрон. Ладненько, спасибо, давай, счастливо. Ну, давай, счастливо, удачи. А, Старый город Н9, Михаил Амосов, 50 лет победы, это да, доллар. Ити ламбала, ламбала хылдьаллар ди. Ламбала хылдьаллар, а откуда они так берут деньги? Донаттылар была, Донаттылар болар, там байдыр ина олар болар дақтырды. Эх, где мое детство, детство, диэн баран бараларын түҥнэри көтээһэбин фест. Дьара, блин, жестко күнүк баран көрдөрөбүн да. 216 тохтар. 200 ылыам да, ылыктаахпын ба. 230 тохтар. 200 аҕыс, 206, 205 оны. 236. Давай, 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 поднажми, поднажми. Ты сможешь. Пахай. 230 давай, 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 тупец буолла. О, дьэ, батым чего, ничего, ничего. Оп, оп, оп. А, блин, кэлбэтэй Ёлка. Бытаара ты дьон. Короче, астын редукс установкалыахпын наада эбит. Эй, Кель, я пришел, приехал. Придурок. Игорь олорор көрөрө ити сервергэ массыына пробега игин лаатар до. Ага. В смысле пробега диэн тохтар? 707 долларов за штуку? Блин, что так мало? Это, хэттүүскэ, чэ минимально хэттүүс буоллун атыылыкка. Ол саҥар буолла. В смысле, массыынам пробега бу бар дии. Холору меним Мерседеһим икки массыылаахпын. Сен кииним 4 300 эбит. Онтон мерсим 4 412. Все-таки 4 бу мерспынан быдан уһуннук дьэрэппин. Кто трассу пойдет грабить? Хана буту? Бу ми в аренду да что ли? Бу массыына. А? Эс аренда вот ани. Хана? Ээ, ох кимэр. Ээ, бу оттон боростуой массыына гаунфлет чэпчэки гынан баран. Маны арендалаан ыытан көрүөххэ эрэ буолсан, туох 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 тэриллэбитэ буолла. 400 долларга да. Наадалаата пошел елка, акаары быһыылаах. Ото бэлэһипиэт төһөнүй бэлэһипиэт эмиэ икки тиҥити өтөбө чанна. Бу дьоннор иэдэй биттэр бүтте баша. Бырахтар бүттэр бүтте. 100 доллар. А, хотя бы 100 доллар, а. Не надо мне такого снять. 1100 доллар. Бу маныылаан. Маныыла... Чэ буолла? Ылан баммын ханна барыахтаахпын этибин улаатым анан туор сылдьар сир баар дуу. Уох, туох да уох. Ооло. Туохтаах сир баар уонна? Типа ылан бараммын. Куоракка барабын да биһиик түгэ. Ээ бу манан түһэммин хатааһылыахпын сөп эбит. Бу? Маны манна киирдэхпин массыынам ырааһырыа да? А? Тутка. Аны билин туохпун движокпун тоҥор ээ туох Нет! Сука. Блин, совет астымыты. Раз, раз. Влад, баргын да? Барбын аа. Да, ремкалаах кэлэ дьаҕан да? Көрдүм, блин, тиийэн то. Ити туохха турабын? Көрдүн ити били туох ити туох атыылыыр аттыгар? Блин, тиэн түннэр көтүө. В смысле түннэр көтүөм диэн? Тоҕо? Уу көтүө мин аллана. Умунналла. Хуо хуо мин мин массыынабын хуйааргыммытым. Ону ити үчүгэй хуйдум быһыылаах. Тоһуйла турар да то билигин. Көлөһө манта баасыраардын. Я я тоқтай ваннаны көрөн ити Аха көрөбүн. Ити уу түс түһүөҕүн баҕар. Тистаан эһэн көрөөрү масна. Оннан наһаа. Кэһиллибэт. Дьигинэ миэхэ ити бизнага таххар. Короче, холбоотум дьэ. Ити умулла турар. Волна волна түстээн билде холба. Холбамат. Да. Отен на всякий случай туохтаах кэлэр, ремкалаах кэлэр. Аха. А механик ырбап буолла, ол кинилэ хаһан ай эн хайда киижааны? Блин, бу туох арсааҥ хотел. А там магазин мебели. Туох дии арсааҥҥа диигин да. А, магазин мебели диэн онно туохтай били. Аа, чап чап чап. Билин бардым. Мгм. Айнадым. Сен кингинен жаар что ли? Сан кингинен. Аа. Я би сан кингинен би этин Аа, чахап чамин манипулятор ыҥыр диэбиттэр, мотор дох все диэбиттэр, уу киирбит диэбиттэр. Күллэр, юрылыкын күлбүт, анньан анньан таһаар ууттан диэбит. Движогар уу киллэрдэ диэбит. Төһө хаһаайыннай сылдьыбыта эмиэ көстөр, массыына правин көрөҕүн аны көстөр докумены. Аа! Бу бу маннык эмиэ тохтор. Кычыктааны капоппун эрин көрөмөр, бэйэм оҥорон көр. Ээс. Капот! Капот! Капот эрин көрөм. Билмэ туох тиэлсэ капот айдак атын киһи көрө диэбит. Атын киһи көрөр аха туохтарын биле. Ото миэхэ так көстүбэт айыы кытахтара. Снять номер ремонт, ремонтный набор мох. Блин. Блин, масна краска Тоҕо мен мастыны хуй хуй хатаабыт үмүт оллар. Карта анарыан көрдөрөнө. Ханна тonu көрсүнүк Ити туохха турар? А бу жер бу бу бу. Кыһыл матыһылга турар. Бу в аренде. Итинэн киирэҕит, итинэн арыычча киирэн бараҥҥын слева хайаатаххына хинне үчүгэй баа түһэр сир баар. Көрдүн да? Так, ремкомплект ылын Ремкомплект ылаҕын да? Аа. Таба таһаарынан басын. Ыһы, ылаар аха. Бэйэбитин ылыктан аадылы. Бэҕэр туох иҥин бакын да, аптечка иҥин бакын да. Ау. Туох аадылы. Да. Эдэрээйин. Э, ох, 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 анньады. Бля, хәрээс, на, ярка. Кимир манны кэпсээн биэрдэ буолах. Э, ох, кэпсээбэтэхтэр хаарыам массыына кэбилээн. Так. Давай, гелик. Эй, киһиниин бахысайдахпыт не бар бараҕаны биһиги. Миэхэ туохтаахпын иинэн атах били туох этэй? Жгут э туох диэн буолар били. Арестуйдаан баран хайаар. Ким диэн этэй? А? Аренге көм бүлүллэ. Туох, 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 да, нарушник курдук, гамма, а, стяжка, стяжка. Гаммарын офис барытар, ол стяжка. Блин, бу ууга дьиҥинэн наһаа дириҥҥин киирбэтэх курдук этим. Умсаммын Велопар ааха чап. Тохто мен умсаммын бар кылаат буланга. Эти? Акула сылдьар. Оо, тохто таккин око. Кимне өлөр, аны өлөрөн ыстыммыты, тохтоонуп. Хайты кэллин да уже? Оҥоро кэллин да ажата кэллин. Дьаабын. Ажата кэлбиккин мыраахыттылла бассын. Сен кингинен хатаан үппэтиҥ буолуо, ыарахан оҕус буолуо. Бу диэкиттэн үтэр, бу диэкиттэн бу диэкини көрөҕүн, бу мантан үтэн көрөн, бу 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 бу. Өстө хайан көрөр, иччэ. Хайан хайан көрөҥө. Иннигинэн билтэптен эрге биһэрим буола. Аажу кел, быппытаанны кел, аажу, ыксаабакка. Эн наһаа түгүн кэлэҕин ди. Э, хотя тохто, аажу науры таккарду. Онтаары маннык. Бу туох ааттан уута эбит ол хаатар. О, Пахай. Во-во-во, инник үчүлээн саажу инник во-во-во таккы курдук. Сына тылыбын уолтар, атыылаһаҕыт да. 15 мөлүө. Туруга ини үчүгэй. Хабыс саҥа. Олорун көрө Дьэ, хайа эһиннэ ди. Эһиннэ. Ана кытык. О! Во! Явалла. О, Э, уже аттыах бу. В этом смысле атыылаан кэбистим биир. Наһаа бүтэ хаалбыт кини? Тугу да? Бэм туттум, бэм туттум. Аа, чоччоҕуна. А в смысле бэйэн эмиэ адьана алында? Бэйэн масына адьанам хадерда. Аа, аа, эбэт эбит. Мен бу да хоппун аҕатым. Доктор, а, а, тоҕус тыһыынча түс сүүһүлүрдүм. Ой, билин да өлбөх хаҥа хаалаанырабын бу. Хоппун чүдүк көрүөм этэ бу. Доктор, эн ол диэки барый, туох табак ки буолааллар, ким киирбэт буолааллар ди. Эн мэйдээсин ди. Киирбэт. Өтө мэйдээн турамар хата киирбэт да диэн. Ким бастыгытын не кэлэн баан. Вася киирбэт эгинэн доктор. Что случилось? Да-да-да. Киирэн олорон эрэ. Аа. Дьары, дьары. Во, во, во. Аты билэбин, аа, эти, эти... Аты меним киирбэт, ким киирбэт ene киһим. Ииддибит туги. Хайдах буоллун. Кэлэн аны. Толбойук оҕус быһалаахпыт. Э, дьэ, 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 манна киириэм. Аа, кааран, во, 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 во. Во, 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 во. О, кааны ууга барыма. Э, массыынам бараххан. Бараммын аптырыынакка маннык туруктаах атыылаһып. Бач! Хэтте 15 миллион диэн бараммыт олороппу. Атахтарым хамныыллар. Ичча атахтарым тоҥуннар ити ууга киирим хата иттиэххэ маннык хап хап. Хайда икки бардынан билигин? Куоракка оскуолаҕа. Эмиэ туох оҥоро диэ? Колокольчик оҥоро да? Контракт? Мясо кенду, мусор кенду. Мусор мясо кенду. Ай, ката эбит. Утуйуоххум. Это так и так утуйбаккын. Хэттүү соҕон буолуохсубут. Кырдьык бииргэ да туруохха эбэбит дьигинэ. 5-15 кытыылаабаппын. 10 116 буолла эп. Ону таһынан ону таһынан холобура өссө даҕаны уу өссө даҕаны ынырык элбэх баар. 12 даҕаны өссө даҕаны 16 баар. Хүлбэ алта баар этэ. Уону атыылаатым уонна 10 116-ны аҕалдым оҥордум. Хайдаҕай? Нормально бит. Ну уонуҥа. Вот эти кон... Это, конечно, блин, эргиэммин хайааммын. Блин, сүүрбэ алта баар этэ, блин, 16 хаалла. А? А. Чисто прибыльно. А. Тиби кии дьэрэбит өлөрө эһэх маартынан эчаайкаанын бааннан аалы. Кэбис, кэбис. Но с чем черт не шутит. Манна. Киһиргэспит баан, киһиргээммит аны киһини өлөрөн бараммыт аны бааҥҥа бараалы. Бүтэһигэр. Так и группабыт баан. Э, ох! Тыа хайдарды массыына. Уу киирэн сылдьаа буолла. Уу киирбит аа, көр. Аны иһиттэн көрдөрбөт буолбуттар массыынабын. Пахай. Тохто, тохто. Хуох өйдөөтүм. Эти туохха бараммын ремоннаныахпын наада эбит. Механиктар, механик тохтотабын. Э, хуох, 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 хуох. Мин бэйэм дьиэхпин наада. Хаччым харыстым. Маннык барабын. Бу манна дьон, манна дьон бараммын туохха барабын. Өйдөөтүм, өйдөөтүм, былаан оҥортум. Чэ, ону алы хыджарыны. Чэ, баһаалыста, хырыт. Ити уу түһэйдилэр кырдьык. Уор тыһырд. Кыаммат иҥин буолбут диэбит Евгений. Был массыына нету массыыны. Не битэ иин диэ. Тыһынчатын тахсар дуу диэбит. Элбэх киһи өнньүр ити сервергэ. Элбэх бу тыһынча этте үт саалааппыт. Қайна? Диск гидра убил Акамуру осознанидзе. Аа, бу. Yok bu mafyalar бит сэрилэһэ дьыллар гаман хайдах эрилэһэ дьылларына таан дьават. Ой бу тыһым чааҕыламмыт дина. Бызҕаа бытылар улуа тут. Бызҕаа ботах японская мафия, армянская мафия туора туора дьыллар. Э о биитини ырбатахтара ханна даҕаны. Э тохтара? Аттаны хүлбаата сбор у Ержана диэбиттэр охраналарга. Ержан был. А ты меня мен Ержан Зохан Якутина. Да. Хата буна. А, бля, тут кататор, тут кататор. Статус кататор. Ержан, да? Сааты саата Ержан. Эн туох диэн аабыккыны? Киһи тутах Ержан. А? Киһи тутах Ержан. Ясаар балыкта! Кини фу йокка. Арылдьыйабын. Хара манна балыкты келиэх бар. Манна үчүгэй балык биир бар. Били Red Dead Redemption курдук кири булду. Үчүгэй балыктыыр сир. Амастыным туруһуох курдук. Тү-тү-тү улахан баппын. Бу маннык кидьэмин акаарба хигээжэбин. Ажана албатын йокка. Мин хайыаҕым ити икки туохха сылдьан ааһыам, өҥөс гына имги по дороге. Уонна куоракка киирэммин туохха ити ремонтникка барааччы. Ол онно босхо оҥороллор. Кэм биһи босхону хайыһа тыгыдьабын да. Аччалаах баһадьам. Салоҥҥа диэ. А? Салоҥҥа диэ. Аха, салоҥҥа барабын. Э, туох салон? Ото бил туох салон. Оо, хан армейстер дьаллар. Байнайдар. А, сигналы, там сигналы милләбәт. А, тохто, бөхтәрдән төшәгез. Көрүн уолаттар бу. Военныйда дьыл. Хай мигин төпсерлерди. Хай бу что Өлөрәргин что ли? Өлөрәргин хәнә хәнә, хай аны байтама кине. Да? Байтама. Нарколомны дел атыммадык. Киленнер yok кейин түннер көтөллөр. Яп башыматтар. Туакары дьоннор да. Массыынам тыа баракка. Автомат хостоммут тыылаһын барлара диин. Ытыалык да киһи Бу. Дьалар. Какие-то задания дьалар, да? Yok, кыһыта таарыйа шиҥларын тэһитэ тыылаат ааспаккабын. О, массыынам туру сэрэ баһаалыста. Били маарыҥ водитель аас иннибитин массыынам ханан да ханан да суох буолбут. Хаатар ааным да бар. Эн күлмэ yok, эн ачаттыммыт, эдэрбит түҥнөргө тээстиммит. О, тыынча түөрдөн. Во! У вас нет товаров, тохто. Мы это исправим, ты чё? Ты чё, братан? Нормально же все, нормально. Киирэбит. Ата манна айылҕа тыа бээтэ. Хаах, хаах диэн дэһэн бэ буолла. Так, автомаппытын ылабыт. А так маарын эйигин хайаргын матаам, өлөрөргүн матаам, просто манна. Били подписчиктар уйбуттар. Ити киин өлөрөөбүт кэллэҕинэ диэбиттэр. Аны мен ээ хадах боллубут өлөрүмэн хадах үчүгэй киһин диэбитим. Хуох өлөр диэбиттэр. Өлөрдөххө 15 тыһыынчадан ааттыахпыт диэбиттэр, ону мин уох табаарыспын өлбөппүн диэммин төһө да 15 тыһыынчадан аап буоллун. Чоччоо 100 тыһыынчаны ыытабыт, билигин хип билигин ыытабыт эн тии кэллэҕинэ өлөрөҕүн диэтилэр. Ону уох атыылаам оннук миигин атыыласпаккыт диэтим. Ити көрдүн? Так что эн миэхэ игр хотя бы игровой валютанан 100 тыһыынчаттан 5 тыһыынча доллар хотя бы эн уже возврат биэриэхтээххин миэхэ. Мин эйигин кытта үчүгдүк сыаннастым. Онтукаҕар эппиэттэһиҥ эмиэ миэхэ хотя бы игровой валютанан бион тыынчаны тахтаахын. Кинилэр так так сүүс тыынчаны таатааттара дии. Аны о ытыман ытыман диэтэ. О, бу массыына моту бээтэ океан курдук. Бээтэ муора иннаан иһэн курдук. Тыа суус бэҕэтэ барыта уу. Курбата эбит оллар дии, юакка. Уже уонньут тыынча оҥордум а так. Спокойно хайыкка. О, буһардаах хаччата кыраты. Тота. О, каһарнин око. Ким не бэйдээх тааһын барытын тэпсэннэр. Так, ханна баартай били үчүгэй чугас туох? Бу бу манна барабын. Бач. Тиийэрбит туһуады. Так, бензиммит им главное бензин, это главное бензин дии урунна веса. Бу массыына үчүгэй бензин ат диэбэт. А? Влад бэйэтин өлөр хата диэбит. Диэбиттэр манна. Миигин өлөрөр игин. Оне ханна бааргын хаапаарбын билбэккин. Билэм уллаайы. Ээ, кичик таҕыс стримы көрөлөр ааммытты. Айя, кыгытыгы арбады. Тутамаатыдан тутаны блядь. Эс, тотум этем. Дьэ, доҕоттор, дьэ бүгүҥҥү стрим манан бүттэ. Өлбүккүтүн иһин барҕа махтал диэн мараара маамыт пиум срывтаалар буоллаҕына, понимаешь? О, бу меня бронями хуоҕа. Эй, чибер броня атар арбадаҕына. Э, дуэллээбит да. Дуэль бар, бар якыннары. Мусту броняга, броняга кет. А, доктор, доктор. Броня Броня бар, этигини броня бар, броня бар. Кыдьык даҕаны. Биир ойуурга, например, сирилэһэ баар эбит. Эн бу диэкиттэн тур, эн бу диэкиттэн диэбит курдук ким биликим наабыта уонна бэйэбитигэр билээн бэҕэр биир аптечкалаам мин эмиэ уонна өлбүт киһини хайыыппа. Били били лутайдаабакка хайаабакка эмтээһиппо. А? Батта? Туох диэный? Ата били дуоллэ баар били төннөрү тылаары. Аа, ата или онно кистиэххэ диктаан. Хаччы бараабак курдук эмиэ бараньяҕа эмиэ хаччы баранар бу. Онно бэт оружие лааппат онно. А? Онно бэт оружие лаах былаата. Онно бэт оружие лаах. Вахан бар а. Кэлэн донно чоҕуна. Ити туохха турар? Ити Ити казино тыга. Аа, ити ити маҕан силет. Карловский. Приятного стрима, Дэвид. Карловский. Спасибо. Thank you. Ити быраатыҥ ыппыт да? Ити Карловский де? Билбэтим. Карловский диэн де. Оте эһиэхэ ыта? Брат, аататын этин. Станислав Егоров. Вот, хиннет Никит Станислав Карловский диэн табытта. Карловский ду Карловский ду. Ото киниги пыппыһылаах. Түйбэппит. Туохха уруйарыны? Стас ыттын или ким ду? Махтал, а так. Ис сүрэхпиттэн. О, хинен иккин бэйэн хайдах баар уруйар. Билден атка. Э, ага, кини бит, Станислав. Кини бит. Махтал, Станислав. Красавчик! От души душевно в душу. Так. Будем основной өстөтүн краскалыгында. Мать тема. Эй, стрим вот, блин, наверное. YouTube браво там көрөнө тагин. А? YouTube браво көрөнө тагын тагин. Э, маатырылыга точно хаябат. Бля, үөһэн кэлэн Этилер да таларга да бузгаати ан этилан. А? Ага. Лагерь этилан. Ачилля Канада, ага. Блин, серили я потрачена. Тата, блин. Манна. Колокол тем 912 буолла. Хас диэн? 912 почти тыһыынча буолла, почти тыһыынча тиртим. Да? Куплю тысяча колокольчиков, бульон 200. Ол тақа да манны кыннақпын да. Көрәрі булат, он кириңин. А, хайары били, полос хан, хром, хром гынан көрү, полос хан. Ол да бесплатно көстө була. А? Хром, хром бесплатно көстө була кара. Или туум кенне тағаны? Эде полос, полос хан. Оны мен қада хром кынамыны? А, тип теңе да. А, тип теңе. А, маннык те. А то хромын хын тебет, 15 тыңчы де, айка тебет. Бай Баш маннык кынамыны көр бу. Уруккутун курдук хром. Маннык тебет баста. А то бу тоқ кыллай бу мана. Матите кылын кытта кейди. А, это туган бампер декили. А, бампергер то маннык кылла. Э, гама буоҥу хөбүлээбэтээм, айны дьутум хастыдаҕын. Жемчужный диэн тиити туоҕуҥуй? Просто хара мата, хара мата выгон он полос Э, бу жемчужный диэн астык баайыппыттых, ти туохтуур эппитте. Бу күн уоттарын нин көрдөрөйдө. Аҕа матовай кэми көстөр тухайдах. Туора күлүктаатым тохтар. Туорасы. Бу металлик жемчужный матовый диэн туорастаахтары. А? Хата хуа хырыттын, били уруккутун курдук хырыттын. Хара эҥкин матайып. Бытта. А чему это бу, бу просто временно кылкынным. Амен. Той тоқтары? О, кынаяқ. Бандиты бар кәдімгі. Ай, ёлкам был, түс машина бытта. Аба ковбой Мальборо жердина. Тоғырена. Абел, ковбой Мальборо, что ли? Ебать, ты крут. Е, крутой чувак, молодец. Респект тебе. Е. Ух ты. Верхаки Так, эн каналагын чона? А то бистек кейин келин дұру, мира. Э, мен кетен турам, да, тоқта мен келдим. Ба, бу кие отой мир я келен. Мана жон бара бар мыстан это, бандит пя кале. Что, что? Ну мне гелик. Да нет, на Мерсе ты можешь ехать свободен. Все, подъехал, Серега. Кто подъехал? Вот, Сейчас вот, я Серега. Брат. Так, на месте ты можешь быть свободен, нет. Адвокатом хочу стать. Ха, так дело бы. А, а, женская машина курдук буолбут диэбит. Хуох хуох итиһим штукалан хаятым. Так, мы, мы с кем быраак диэбиттэр. Кстати, Ол итиннэ хайдах бэйэлэр партиягын тэринэллэрий диэбит. Авторскай права кэһэр диэннэр баанныыллар. Тин итиннэ хайдах бэйэлэр партиягын тэринэллэрий? В смысле ханна бу манна онньуга да ду тугу атыны кэпсээтту. Та мин чугаһаатым була. Организация этэр. Организация этэр. Аа, организация. Ото хайдах хаччы оҥороҥҥун, хаччы мунньаҥҥын. Онтукаан лицензиятын ылаҕын хайыгын тохтор эн эн хайдах түспүккүн мин хараан түһүмээри гынным дии. Э, ойон Фокус дашь Аа, билдьиэбинэн түһээччибин кичиктаҕын, онон түһэсир барда, ааска оннук түспүтүм. Бile онон түһэдьиэм, хэп, дьиэбиттэн түһэдьиэм. Аа. Тохто, чоо манна үөһэ таххабына. Э, тохто! Хады таххабына үөһэ. Зачем Блин! Э, кичиктаҕын. Үөҕээригин мутум мэ-мэ тохтооммотум. Зачем остановился диэхтиир. Дьаары бааргын да? Баарбын аа. Дьаары! Хас четко диэри? Били. Чэ давай биэскэ ылла. Биэскэ ылла. Бу бу Турция киирбит да. Чара бастакы бой барда. Чара балейдан ким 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 булат диир ким мин диэки буоларый? Акаарка мин онно баар диимин. Ставка диэхас. Я хо ставка ставпыт тохто эн хатчыгын паамари. Оружие хайдахына Оружиебытын ханныгынан көрөбүтүй мин туунан Бастаммалы келибет каннан баран көрүк кара. Э пистолетинен барык револьверинен. Револьвер диир. Ага. Револьвер бу болду баста. А? Тренировка и револьвер нападать не могли. Ага, подать детим мин. Эн инне кир. Эн хөбүлэсте карар кир. Я подано. Хайа Хайа хара хара иһиллээн. Аха. Принять. Тоҕо хараары гынна да? И туох хайдах буоллар. Дьэ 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 дьэ. Ону пистолетим. Бу да. Ханна гини? О жар. Ай, ай калый. Аны поконери диин. А, мин ким? Э, пагайда. Жесткий ким это ваша? Лада снале хан вафалалин. Мэ, хепте хеп. А, блин. Свида там. Эс, хата таппатаны, еще бат. Блядь, лял. Yes! Yeah! Гейдинг да? А? Понял, да? Yes, таптым да? Ох, таптыбадым да. Мэ, таптым да? Блин, синхрон... Тап, таптым мені юк. Мэ! А, прямо в лицо! Дьэ Хоп, хоп, хоп. Эй, ёлки, хүрүөххүн. Эн хүрбэккэҕин онньоору үчүгэйдик. Уон бистиликкин бырах. Эн биһиги туруй просто. Киһиҥ туруоран бараҥҥын туалеттаан иһин кэлиэххин наада этого. Хата стрим буол туруй. Хата мин стримери өлөрөрүн хатаммаппа. Манна уже подписчиктар кыҥырдылар аҕай тоҕо ити киһи өлөртүүрүй? Туох куһаҕан киһитэй? Мэ! Таптым да? Табыллан а. Ыалым ханна бараалла? Сылланый бу. Э, ох. Hadi таппат ити. Бытты. А, таптым э. Кырыбап, таптырса булыр деме. Ханна олар булыр. Э, сete чай каямар эми херал пирсу паника лаги. Пирсу булыр тири. Бесте кисен көрүп кара. Ага. Пирсу булыр. Кырага кийгит. Давай, Влад, кытаат диэбиттэр Евгений. Станислав Егоров күлбүт. Мантыкан да бу убайына жакка-жакка киһи. Мен прессе булар деп хайам. Э, маны кыз гугудук батар. Тохтар мен кыз гуабар жебара атым бурайник бунагалыым онно. А бу бу буну жагалыам. Оннук же туохтаакыны, прицеллаакыны, оннук же сен саалаакыны. Кисени мужик мужик курдук нормал. Уутаҕым минньигэс. Чары Влад. Уол кыыһыран эрэр быһыылаах диэбиттэр. Ай, Влад, Влад кыыһыран эрэр барса. Здорово, парни. Кто со мной? Давай. Кидай любому. А, ты я, что ли? Да. А, ага, давай на револьверах. Но просто так, а, без денег, хорошо? Говоря, Манна олор бапалаат. Гыта каналнайн. Доктор, маны кынам эрэ? Доктор, мен оҥоруом билигин. Раз, улар. Раз, два, ити дьоннор мэһэйдэһэн тураллар. Раз, два, три, чар киирэ. Кир, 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 кир. Баттаттым. Ити кинигэ кистерин буолар ити Кайсар Ваерде. Отен тугун арыттан эти? Папа килбэттен. А? Бля, почему, сука, на тебя вообще ничего не регает? На других Понимаю, регает, да, на на тебя нет, блядь. Яра? Цезарь. Жабарды да? Эме билим. Ха-ха-ха! Ковбой Мальборо! Э, шутка. Нет! Бля, сыһытан. Мэ! Өллө бэл. Пока бид тапрак мат. Ох, бола, мин аһаттыырым. Мэ! Айка! Таптын видда. Аа, наһаа күскэрэ паракканы. Аты мен кысыным каты алла. Айканы, блин, калат. Аа, жахаддахта. Ити йока алтата мээнэ тахпына ээ, алтата путун кентен туппун йока барабаамын уһун бат гиттеребит. Ой, тохто, турумары кары. Мэ. Айканы инна. Ээ, жахаддахта. Дьара. Уу! Пахай. Тата яка яккара просто аһынным. Просто аһынным аһынным өстө биде кайыкка. Ити просто каятым. Ити ити чат аҕалордум. Дигине хотуктаатым. Башы көрбөдүм даҕаны бой бойга херглестим что ли? Мана хата хуруйдуруй буоллар ону били чат ааҕаммын аралдьаал. А? Заявка подавай, да? Не принимай. Хо-хо атын сиги барыкка. Ити хинден халбак кийгелбит. Атын кийпит каяйы. Ана хата чаккый пыттар тыынчы 995-ке төгүллүбүн 2385 хас буолар диэбиттэр. Онто күйдү олдох баян рәс. Баран дом ден. Э тугуйду бу? Пейнтбол ден? Рандо. Манна барах Оо дьэ, дьэ Кореяттан биир табаарыһым эрийэр. Ити хаччыгыта хатыырдаҕына. Эх! Үс туох баар. Ылыахха да баар эбит дьигинэ ёка! Ото тохтор ото стрим буотур дии. Тото ыйыталыһым эрэ. Оо дьэ. Жарыт подать заявку револьвер. Ага, жар хаятым. Чекалеос. Э, нере баар эбиккин Угу. Есть. Я! Ту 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 При папам. Жар. Ээ, үйрен Эн сыһыттахпына ровно киирэн бири ол yok бу дьону батыга диэптаахын. Кып-кырҕалла. Иттери якка. Хаттагыр яккарбайт киттери туохте. Пока мен кем Мэ, таптым да. Аха тереппаккин табылнахына. Табыллан а? Таптым даҕаны эн этэн таптың диэн. А то билбэппин синхрон нин диэбитин де өлүһүн били ону үөрэтэ сатыыбын дии. Ити таппатым да. Аба табыллан табыллан. Таптым. Табыллан табыллан. Этии диибин да табылыннаххына. Ла видер табыллан табыллан. Мэ, yes, yes, yes! Итадды тохтоо хатылар, адды алиттен кемен. Ата хаддар инни аа диктор гит. Эй, ёлка! Куда? А, таптың. Әлі тәрі ме табылмақына. Ә, ме таптың. Тоқтар эти тугунан бар көрө көрө кара эти автоматынан. Автоматын баран көрөттү. А Евгений манна туох диирбит. Во во Влад Влад дьаабыта киһигин мин эйигин абааһы көрөбүн тоҕо ити дьуустааны өлөрө олороҕунуй уопсайынан хайдах буолбут киһигиний туох да уһуобаһыҥ да уһуох хайдах ким оҕотоҕунуй бу тоҕо хантан кэлбит киһитэҕиний отой дьаабы киһи эбиккин дьуустаан барахханы тоҕо өлөртүүгүнүй үчүгэй баат экстримнэ олорор киһини ньиэрбэтин барааҥҥын таак итаак тааҥкаҕа ньиэрбэтэ барыта барынан бүппүт киһи ону хайдах буолаан диэбит Вот. Так. Бу манна кэлэр манна. Манна. А, рандомный диин да. Тохто. Манна хайыкка. Принять теплан бу. Тохтор бу атын киһи. Аты болу маннык. Тохто биһи манна оҥороппа. А, хайыкка. Малакалибекканнан ытылгыырньака. Мен манан эрчиллиэхпин баҕарабын. Чары үттüm. Принимайдатын да? Принимайдатын. Дары. Дары. Давай, да. Ау! Ээ, дьаҕайдах да ёпка. А тем патроны бүппэт этэ. А? Хоп, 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 хоп. Айо, ты... А, хайдах да. Блин, стрельбабын китиһайнырыппын өлүн даҕаны дьоннор хатаан өлбөтөйпүн. Ити? Эн жестко даваан дии. Да. Да, да, да. Түбүт, түбүт, мин мин туохпар бар сылдьаммар ити ити мафиябар мунньах буолла диэбиттэр. Сбор уй охраналарга эппиттэр. Э, аны мөҕүллэ барабын что ли? Блин. Аны наатах бардахпына мен мөҕүллэрим буолу конкретно. Мин биирдэ биирдэ даҕаны як мафияҕа ыһыдьыахпытта биирдэ даҕаны биирдэ даҕаны хит туохтаабатаҕым, поска турбатаҕым. Тата манна били биир хата бачча чугаһаабычча туохпутугар бара дьаххара чугамматы. Убай ыраах баатур хаатар туото. Э, хотя биһи массыынабытыгар наһаа ыраах диэн көрүллүбэт ини. Э, радион диктанты. Бам! Контрактор бардын чоҥно Влад билигин. А, ытылаһа Ытылаһа дьаанда. Аснаалама дьаана, хоттум хоппупуаҥы. А? Ото итиннэр жестко ытыылаһаллар. Ааска миин без шансов ытыыллар dedi. Аны биһи гетта, гетта иһин диэммит дьону өлөртөөбүт буола барабыттаҕына. Пока. Здорово. Здорово. А что случилось? Почему бежишь? Быраах индиэ бэтэ киһи добрый дууһата киирэ. Так. Чары Влад. Этэҥҥэ? Ага. Мин этом билтохтай каманта таккай кан сирим кентен хим би хайя киирэ дьиа. Бу каналта таккай таккай кан каналта. Вот. Так, дядя. Ак, это лайк буолбут. Тоҕо үчүгэй? Так, би контрабандаһын дьамманым, короче, мафия барыахпыт, һэ? Ити мунньахха бараммыт баар туора дьоннор мөҕөллөрүн көрүөх. Дьонум өҕөллөрүн көрүөхпүт, тугу былааннаабыттарын көрүөхпүт уонна хадам уонна аны мөҕүллэбит дьабык буоллу. Тоҕо мөҕүллэ тураҕын ытыалаабытын диэбэккит онно атын туһунан быра били быраабылалардаах дьэ оччоҕуна бааҥҥа барабыт. Биир ый уонна дьэ кытаалаан иин бүтэбит. Күн аайы тааҥкаҕа эрэ он аттар. Понимаешь, я люблю тебя, малыш, понимаешь? Я хочу тебя, малыш, ты не знаешь. Блин, ну цену я пошли. Хе-хе-хе, хо-хо. Хо-хо-хо-хо. Так, банда, банда. Блин, наар бутуйуом, мафия. Мафия так, мафия диэбиттэр. Ити туох мунаабыт кыһыйдыр эбит олар сүүрэкэлиэх айдьар. Тэспэрэҥнээн. Көрдөмүн. Куһаҕан дьонно кэллэ ат атахха тэбиэхтэринэ бинник мээлэ ыстаҥалыы ыстаҥалыы тэспэрэҥнии диэбитин. Оччо-оччону атын сөбүлээбэт дьоннорун тиэхтэринэ хоҕотох кутталлаах баһырга күүһүлээн да кэбит түтүтү күүһүлээн да кэбиэхтэринэ. А стримни олорбутаам эбит уоллар иннигин. Чаабыт. Хачааппыт тоҕо мөлтөөтө? Тоҕо утуктаатылар да хайдахтыр? Дьонум бааллар дуохтур. Кыралар орнор утуйаабыттар быһыылаах сотовойдарын туттуппутунан. Билэҕин сотовойдары өтөр оны маны утуйаабыттардан. Анам тегер видеодан көрбүтүм на самом деле бэм бэм кытта сэлиһэ олору буолаабын. Буолааччы оннук. Туктаап буолахытын этин доҕоттор. Сиримы тохтотуохпутун хэп начаас. Төһүү да ыраатта кырдьык. Ал 12-не оо тыйды 12-не ааспыт эбиппит Онон утуйуу болар буоллаҕына утуйуу болар. А правда мин утуйбаппын. Гонка вооружений. Началось мероприятие гонка вооружений. А, блин, ну по... Барбыт барбыт диэбиттэр. Хаһан та хаһан танка? Билбэтим, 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 билбэтим. Баҕар хассын танка буолуу. Хайдах дуу, оннук дуу. Хассын танкалаан көрүөххэ ба. Мин дигини вообще-то хэп киэһэ били киэһэ били били кэргэним үлэттэн кэлэр кэмигэр наар стримныыбын иин буоллар билбэт да. Аны били стримныырбар хаддаар били туох диэбит курдук. Холобура туох диэххэ Например, Тохтоон эр билин кэтэһиэххэ. Да. Иэдээн бу. Баш иэдээн оҥоруһаспыппын дии. Короче, маарын чайны холбообутум стрим хаалыныытыгар. Саҕалыныан иннинэ били кофе испитим дии. А кофены оҥостубутум уонна испэтэҕим экидиктаан. Кофе оҥостоорум стрим иннэ короче чайник холбообутум. Ол аата хаска да. Уон газка. Электрический чайник буотах. Уон хастан буолбутай? Уон аҥаартан буолбута да. Стрим. Уонтан буолуохтаа этэ. Мин оччоҕуна уон буолу биэскиэн холбооппун чайникпын. Уон умна эспин. Дьаабы дии. Аны манна туохха таҕыстым? Бу короче такытым короче уот бөҕөтө ээ туох бөҕөтө короче буруо бөҕөтө ээ буруо буолду буруо хуох куһаҕан баһыт кэлэр хаддар уот это бэп уот туох тыһыта дуу хадда дьикти баһыт кэлэр туох бааны диибинэ онтон хаан кыдьык туор умайбыт тухайдах тыы эмиэ дьиэбит умайан эрэр эмиэ баһаар буолан эрэр тухайдах диэтэ онтон онту бидди өйдөөн онту токуйдаатым эмискэ баайа залба киирнэ аппа кыдьык чаанньык холбообутум этэ диэммин Аата билигин хас буолла 12-ни, 18 12-ни бааста. Почти икки аҥаар чааһы быа чаанньым холбоон баа турбут, уута уола албыт, ан чаанньыгым ол умайа сатыы турар. Кэргэним хаттык көрөөкө утуйаттаады, кини эрдэ утуйар, билим аа стримнигин да, стримни буолкумун утуйам, кини били быраас иин киһи буолан жестко ылайар, хасырда эрдэтте алтан артан үллии бара, нигин ылайан эрдэ утуйар. Эрдэ утуйары да үчүгэй. Эрдэ утуйар буолан биһиэхэ стримнэр диэн бааллар. Вот. Ону бэйэм эмиэ баһаарыытыспын елка. Чаанньыгым хата хата тас көрүҥэ биирбит гыма хата улаабатах хаһан эрэ били өйдүүбүнэ хаһан эрэ эмиэ оннук буола сылдьыбыта. Хата бу айкаһы санааммын бэйэм табааҕым бүтэ аабыта. Ону бу айкаһы санааммын ровно айка сыла бардым залга. Онно барбатаҕым эбит буоллар өстө икки чаас олорбут буоллум манна стримни стримни халлыыры халлыыры. Бац! Да, конечно, тохто булуһат баһар буолбат, конечно, гамма чайник. Бэппин, короче, уллаалыыта дөлбүт үйді хайдах. Уһаан ботта хин бир. Вот. Сухой эти свистоктаах чайник именно. Газ, ага, свистоктаах чайник гамма мин свистогун башы кетер дүбәп буола сылдьабын кэнники бириэмэ. Эти кыдьыктаан свистогун кетер диэххэ баар эбит. Ол сен хаҥа чайник ылыаххына эбит. Хай бу киһи массыынаҕа олоруон да таҕыс эн. Массыынаҕа хата. Доктор мин бастаан таба манна хомуйанна дьиннээх идьи ходьукпаатык. Онно күнүүн киирэн эрэн көрө-көрө таба табаахтыахпыт. Стриммит эмиэ бааннаһар. Аны табааҕы агитациялыы тураҕын диэн. Айкас табаах хайдаҕый табаахтаабыт курдук буолаҕын дуо? Ээ оһо. Түргэн маатык бүтэ куһаан ба астыга оһох баар. Онун куһаан. Гынан баран просто били самый-самый үчүгэй диэн Хаама үчүгэй диэн туох үчүгэйдээх? Айкаска үчүгэй диэн били дьиэ иһигэр бу. Таһдьа тахха табакка кыһын иин үчүгэй холобур кыһын балкоҥҥа таххыбаккын бу. Иһин би подъездка табаахтаабаккын. Мин кыһын бааса тардыаппын даҕаны. Блин кыһын айкаска иин көһөбүн. Иилэ ханна эрэ бардахпына били табаахтыы сирдээх били заведение тахпын иин биирдэ эрэ табаахтыыбын. А таһдьа тахха таххабын уччу дии-диибин таххыбаппын. Ол иһин бу хайын табаахтыыбын. Аны хайын иппитиигэ эмиэ сатаан табаахтааппын конечно. Арай киэһэ эрэ түүн. Саас уонна күһүн саамай табахтыыр кэмнэрим ити. Уонна кыһын тардыбат буолаалабын. Туох сена маннык быстырыын дьэ суох, гынан баран маны стримник дьаарын иин диэбит курдук ииликкэн сиркэ иһин эмиэ киһи табаахсыт буолаалар. Стримҥэ эмиэ оннук же курдук. Олор стримни олороҥҥун биир чаас иин оонньоон бараҥҥын эмискэ баҕайы хайда табахтыаххын баҕаран киэн бара. Өтөллөбүт иининник. Табаахтыыбын наһаа эрэ Хата киһим отой отой даҕаны күнү көрөн турар эбит. Загардаатын загардаатын бу. Маҥана бэт хатана. Араарыан наада. Бааһынайдар оннук табаахтыыллар. Билбэтим эдьэ Фиеста диэн табаарыһым оттон бааһынай даҕаныттан оннук табаахтаабат быһыылаахчы. Картриджа төһөнүй? А, бу Стига да. Стига мээх алтон ныйым буолар. Мээх алтон аха. Стига мээх алтон буолар. Уонна бэйэтэ, бэйэтэ даҕаны уже чэпчэки, урут курдук буотах. Оонньууга оонньотоллор инди. Бу икки туохтаах, икки иитэрдээх. Ажын айка суна кэстен киэмандыттаны. Хас киирэрий? Онно. Онно хас киирэрий диэ. Олору бу икки икки өттүлээх буолар. Э икки икки маннык упаковкалаах. Биир биир упаковка уон даҕаны сүүрбэ киирэр эбит. Үчүгэй. Зато хаама үчүгэй диэн киинэ көрө олорооруҥҥун, киинэ көрө сылдьаарыҥҥын хайыахха табахтыахха. Били киинэ көрө сылдьаарыҥ хаама интэриэһинэй мамия тохтот эрэ тохто паузла, паузла, паузла мин табахтаан киириэм. Кэтэс дии-дии эмиэ дьикти баар. Ол иһин ыраас. Аҕалар Дай-ка принять. Нет, это не уважаемый. Ну все, тебе хана, Вася. Только меня примет. Хайа, ханна оту мунньахпыт? Здорово, парни. Здорово, здорово. Охранник курдук таҥас таҥам уохтаатыр. Карла Акап... Акопян. Буоспут турар быһыла. Көрүөххэр маннык гына. Карла Акопян. Э, бэйэм кимин көрөдьүм, акаары булах, фракции. Карла Акопян диэн көрүөххэ тут кибираб ки. Э, тохсу тууру, нелин кибиребит көрдөмөн сиссирабас. Йола Кондратикян, я кай ким а. Это били ержам канварабыты? Били контраба, э, бу турар, ержам, только турар. Ержам, ты контрабанды лыждакова. Ап, я согласен. Ап. Инник ылабыт ити 106 ылабыт онно тыһыынча сүүс түгэни атыылаһаҕын инник. Хаччы көрө уже 12 тыһыынча э уонна туох ыллыбыт аха 13 тыһыынчаны оҥордубут холобура. Аҥаарын да оҥоро иликпит ити. Ваша контрабанда. А то получается где-то 5 тыһыынча спокойно оҥоробун. Бат бит оһовайд. А, а что за собрание, ребят? Кто не знает? Да, вроде бы не знаю. Карл сказал собраться, значит собрались. Ну да, надо старших слушать. Старших по званию. Конечно, мы же послушные. Походу нас ругать будут. Мана маннык олордо эбит, кэтэрдэ эбит. Икки туохтаах, икки икки туохтаах диэххэ хэрээттээх. Балыктаабакка атыылыы атыылыы сылдьаан бу. Ааһа, балыктыырдааҕар выгодно эбит быт. Выгодно а. Балыккар били туох ити туохтарын сыналаах бааллар дии, туохтарын этэ били туох дииллэр бааһатана. Ол иһин былаат кэппитим екі мафия киир диэбитим даҕаны. Ааһа ааһа диэбитэ даҕаны. Ити колокольчигынан иирэ дии. Эмилька! Карамелька, Эмилька, Карам... Эдвард Карапатян, ок диэти киһи отой обраһыгар киһи олорон. Шш, улаханай дарыман дики. Олорооччук, олорооччук инник. Дьаабы Все, время вышло вроде. Ох, а что с тобой? Понимаю, это все. Походу. Ну да. Все, наверное. Ну да. Что-то не задержались. Понимаю, четыре человека, да. А что здесь происходит? Ты охранник? Я вот только-только сюда, знаете, устроился. Тебе надо получить одежду, секунду, Саша. Да, ты охранник, так что вставай. А, а где получать одежду? Надо, Надо купить. в магазин. А, понял. А если денег нет? Ну, Надо зарабатывать. забирай. А это, а сколько Таксистам примерно поработать. одежда стоит? Сколько одежда стоит примерно? Я за Э, две только- штуки покупала. Понял. Почему? Может дешевше, просто надо вверх купить, и, а низ, главное, чтобы был чистый. Так, онтон мин да, бу манна аппалламман турабын даҕаны гынан бар тохтор эрэ. Люди, как мне говорили, что покупать нужно строго форму. Главное, куртку и штаны. Футболку, в принципе, без разницы. Можно белый, черный. Главное, Это куртку где-то и штаны. 2500. Где-то Я так, да. вообще 500 баксов только потратил. Так, ладно, господа. Я так понимаю, это все, что есть. Туох диирий? Буор дии. Ладненько. Ладненько. Ладненько диири манна муустун да. Я пошматаҕарын иһий. Так, господа, скажите, прям совсем новенькие у нас тут есть в стране? Да, я. Я новенький, я вчера. А я сегодня Я, только. я, я сегодня. Я 10 минут назад. Так, ребят, вам объясняли, где что смотреть? Или вас просто сдали все? Не, Ну, нам все объяснили. Мне не успели, у меня голос воспринимаете? Дьэ уум бүтэ. Меня друг тут мафия, Артем. Все объяснил. Он меня бы не все объяснил. Что-то стрельба. Где, где, в мафии? У нас не мафия, ты чё? Какая Ты мафия? чё? ты чё? Похоронное бюро. Эй, ты чё? Да, похоронное бюро. Мафия диир такая. А зря! Придурок! Минута молчания. В честь тех, кого мы похоронили. Били мафия кэллэ хаманнык ма постоянно олорон истем он утуйан кем бар. Отахан аралар оны. Хай ту ту хай ким ханды табыт? Па? Куда корабль Отлично, пропал? ребят. Волшебство. Сходится. Ну все круто, собрание провели, в принципе, можно Да. расходиться. А все, можно уходить, реально? Это я пошутил, Ждем, пошутил. пока перезайдет. Выходи. Ержан, ну, он продает цветы. Это было если чё. смешно. Было бы смешнее еще, если бы он сказал, типа, тут все? Нет, ладненько, и просто ушел. Это было бы еще смешнее. Окей, Ладно, и так В течение сойдет. скольки минут можно еще раз к нему подойти? 8 минут продаем. Ага. Сколько он там берет? Может, сейчас куплю ящичек. 160. 160 берет. А, я сейчас куплю как раз. Я Ну что, давайте ждать, я думаю, его. 5 минут тут можно куплю, подождать. Чемоданчик с цветами есть. Я тоже вот прикупил, думаю, подарить какой-нибудь девушке. Не-не-не, надо там на карте белые мешочки. Туда надо свозить там. А, то есть уже Да, есть. уже кому напродаешь подарить, таких мешочков? И там, короче, и там, короче, цены разные. Надо туда-сюда бегать. да? А, Ну, можно просто машину запаковать, можно машину полную там запаковать. И так можно заработать на одежду, да, я так понимаю? Да, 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 да. Да, да, да. Не, ну, в принципе, если ты можешь кого-то найти... Минимум который там продавай за- по 800, минимум продавай по 800 и все будет. Не-не-не, вообще. не, Даже минимум по 1300. Тише, тише, Соха, ты очень Да, сильно потише говоришь. делай. Да, слишком громко, да? Очень, да, очень сильно. Капец. Да, ты немножко громкий. Я голосистый Просто просто. ещё Мешает такая штука, у тебя эхо очень сильно. Иди улан батаңар дииллэр Как будто в залете сидишь. Да? Да мен кудук нормальный микрофон ылнын, бүттэ алды. Я пашты. Чё вы такие-то? Споткнулся. Звукоизоляцию приобрести. Аудио. Можно на Алиэкспрессе заказать. Всё, я Громко первый раз звук. скинул, Хадакына да. больше, Звукпун, чат, голосовой чат. Я так скажу, если так писать, то надо потратить 5к на рекламу. Это очень дорого. Чё, да, дороговато. Чувствительность микрофона. 45 за букву, это вообще грабеж. Так, о чем мы стоим? Ребята, так нормально, да? Не-не-не, еще тише. Ну, Еще, да. еще. Надо Блин. Настройки микрофона. Почти ничего не поменялось. Ну, поменялось, но чуть-чуть. Да? Пойду поплаваю, что ли, пока что. Ты лучше иди подумай, как... А, кстати, А если вот так, а если вот так нормально, да? Еще тише. Еще тише. Уже лучше, но тише делай. Да. А если вот так говорить, нормально, да? Вы меня Чё слышите? он громко? Не, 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 тише, тише, тише. Я иду нашему Слышишь, друг, другу у подарю тебя, мне штаны. кажется, Даниэль, стоит Даниэль, на иди микрофоне сюда. дисторшн. Попробуй скачать Пошли к моей машине, я FL тебе подарю Studio штаны, чтобы и не наложить на тратить на свой микрофон. Ну, блин, либо не FL Studio. Даниэль, пошли. Короче, тебе нужна компрессия, я думаю, потому что у тебя очень сильное эхо. Тебе бы подрезать верха, короче. Мгм. твоего микро- Ну, это я не знаю, это Ну, я не загугли знаю, о лучше. чем мы, как бы расходимся. Дим, слышь? Алло. Дим. Слушай, ну я не знаю, я бы постоял, подождал, потому что он сейчас... Ладно уж не Вот. Сейчас Вадима спросим. А та так өлбөх бак еңір, оған батаңыр дейлер. Что ты такой, а, скабызы нүктебіттер. Что ты такой, Зохан, ты что такой громкий-то? Не, точно он должен знать. Ки, близа километры до истин хапин дейлер. Олин. Олин бу микрофон бар, бу. Туақта туақта уақ микрофон. Манан хаңарарымен өте Зохан, тебя вообще не слышно, давай погромче говори. Нормально, нормально. Хай бу не мамны баралар да. О, подожди, давай Артема спросим. Артем. Ах, Мы собрались и все, да? На крыше собрались, и этот, как его зовут, ливнул. Хероп ливнул, короче, да. Что нам делать? Ждать его? Чешо. Ждите его, если он не зайдет, то это... Ну, уже минут пять, как он вышел. Уже Минут пять, как он Да, вышел. минут пять уже он, типа, А, кто вышел? Ник, Ник, скажите Ник, Ник. А, Блин, я забыл, как его зовут. Кальво, каль, Карпо, Кальво. Что Где тут так? нашего друга? А, Карло, О, да, в Даниэль, натуре Даниэль. Карло. Да, Карло Даниэль, Даниэль, капитан. иди сюда, Даниэль, Даниэль. Иди сюда. Ап. Так а что, мы ждем его, Артем? Хей, контрабанда тағы жақтарың орас типа. Чё, чё? Ну еще, давай на 5% тише. Серьезно. Да. Блин, тут так. Ребят, давайте до 35 его подождем, если не придет, то мы разойдемся. Но он должен написать в раз. Громкость микрофона может? Что-то он да. А в онлайне есть? Подожди, в онлайне есть? Может нам еще А, ну чё, чуть-чуть, Если бы он вылетел, так он и вылетел. Если он вылетел, он бы зашел сюда и прям вместе спавнил. Если хотите... А вот так нормально? Вот так нормально? Не, еще ниже. Еще очень громко. Карло не в штате. А, то блин, он ливнул. Ну, Тоҕо элейді бұны? Тоҕо чуй крутой микрофон нахпыны. Блин, давайте так. А вот так слышно, да? Да, еще громко. Громко. А в натуре, давай в Дискорде ему напишу. Время вышло, написал. Да? А, это нет, это я отписал, заметь. Короче, не знаю, как У меня пока для тебя ничего нет. Приходи позже. Я ему Приходи напишу. позже. Ок, у нас лайк побудет. Я отъеду, короче, если что, приеду за минут пять. Красавчики! Оп. А, так, путнерик хата. У, то чугей. Он ум суапым ба, хата. Ох, боллады. Ну-ка, мамы. Ну-ка, ну-ка. Пуль-пульк. Бо, хэркүл Группа терапевт оньянды. Чатур. А то ай. Hadi timiri alırım bunu. Masına южога. Тимир битин курдук. Эй. Так, жаре, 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 па пам па пам. Братан, футболка надо? Не-не-не-не-не. Понял. Да у меня есть такая. А, я понял. Че, вылез на территорию? Да, сейчас, а тут люди есть вообще? Вылез на территорию. А это кто? Вы кто? Выйди за территорию, вы, вы, вы. Пока арбыла. Өлөрәбин У вас там волк какой-то неразговорчивый. Я ему подхожу, он... Шо? Вот мне так сам сказал. Я могу так вот сказать. Ребята, почему? Я тоже так могу. Молодцы. Вот ты какая делает. И так могу. Ладно, поехали. Жду Ержан, э, кэлбитти. Атаны киирэй. Ва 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 ди. Громкость голосового чата диэн бар ди, ону кыччат. Громкость голосового чата, да? Так, громкость голосового чата кыччатабыт. Так, значит так. Ап. А так кыччата дигини, по идее. Голосовой чат, громкость... Сколько должно было? Сколько, сколько у нас было? Бу дьоннор Хо, бу слушать диэни, бу То, громкость голосового чата диэни мин мин кыччатыахтаахпын. Бу именно слушать диэни өйдүүгүт. Маны кыччаттахпына кинилэр хаҥалларым якып кыракый буолар. Наоборот, кинилэр кыччатыахтарын наада, мин хаҥабын хайыы курдук. Менин буйдер, бу говорить тем буйдер. Микрофоном включен, включен. RTX, RTX. Менин просто били RTX Voice диэнэн саҥарабын. Онно более туохтук иһиллэр. Более улахан буолар. Уонна бу бу клава баттыырым, бу лишний звугум суох буолар. Тугум мышка бу клава мин тыаһа суох буолар, инньэ гынан үчүгэй наоборот. Аттыбар дьаарын ким эрэ удруктаатаҕын иһин, бэйэм да олороорум удруктулурдахпына эһэстибэккит диэбиккит. Ол инде туора куһан баһыт кэлэр ин диин. Онньо онньо этим, оннук гына дьаайхаат. Хайда усталлар дуохт. Хайыллар ибат. Пык. Пык. Сейчас убьете меня, болты. Не, просто так. Это разминаемся. Нормально. Мать, еще одного пацана будем ждать. Что-что? Он уехал, подожди. Мы еще одного ждем пацана. За окном. Он уехал, самый первый. Ыраах ыраах хайа микрофонун сыстан турар айаккар диэбит. Ыраах хайа микрофонун ол аата? Было пятеро. Да, не-не-не, еще одного. Ыраах хайа микрофонун сыстан турар айаккар диэбит. А, не, пятого, пятого, да, пятого, пятого, пятого. Один, один, один Что, что, сейчас Зоха? уехал. Все, ты стой тут, не уходи. Сейчас приду, сейчас скажу. Хаҥалаах дьоннор дьэ. Хаҥаран баран кэлээн диэбит дьонноро дии. Хата бу дьонноро да бу. А, көрдө маны. Я пашматтар. А у кого там формы не было, по-моему, один был. Где он? Ну он уехал Даниэля, за Даниэля. формой или что? Да, он за форму уехал. Как его звали, напомните, пожалуйста. Амиль, ой, Даниэль, Даниэль. Он что-то говорил, что он только что, короче, Я поступил. не видел. Только что устроился на работу. Не, ну вроде бы он, я не знаю, то ли он вышел, то ли Буро, он... буро это... То ли он за формой поехал. Доктор давайте. Ай, хохам ятым, батын чаты. Атын чаты олар мен. Бу кэлбит Даниэль. Таҥаһым батахпыт. Оу. Таҥас сап. Таҥас сап быһыы. Я извиняюсь, у меня опять вылетело, я что-то пропустил. А, не-не, как раз таки ты вовремя. Все, Карло, можем начинать. Ты вовремя Извините, как раз. пожалуйста, извините. Ничего, ничего, ничего. Усё один туох киирдэ. Можем начинать. Так, да, ребят, извиняюсь за момент, что сломали. Так, на чем мы остановились? Кто у нас только новоприбывший? Ну, я вчера пришел, у меня тут есть друг, я ему всем рассказал. Типа. Я Хорошо. 10 минут назад пришел. Хорошо. И связь у всех есть? Походу Алло. успех. Ну, походу, у всех все же молчат. Или что? Да, Но у Даниэля, наверное, нет. Если подумать так. логично. Опять он ливнул, блин. Даниэля вообще нет. А, так, спецсвязь есть у всех, я так понимаю, да? Да. Угу. Хорошо, хорошо. А вы ознакомливались с информацией, которая была в разделе охраны? Повышение, систем повышения? Да. Да-да. Все, все ознакомились? Да. Так, а, Зохан, что по форме? Я форму забыл. Вы сказали срочно, и я срочно прилетел, но не с той позиции, не с того края я приехал. Потише себя сделай. Потише Я себя сделай, понял. пожалуйста. У вас имеется она просто? Да, имеется. А, только в своей организации. В Аркадию тебе надо сходить. Хорошо, ладно. Съездите за формой. Сейчас, да? Ну, после небольшого собрания. Вот. Да. Так, смотрите, ребят. Почему я собрал вас? Потому что очень много людей жалуются, что охранники постоянно где-то отсутствуют. То есть, ну, это у нас проблематично почему-то возникает. Непонятно из-за чего. Смотрите, я объясню вам пару вещей. У нас есть штрафы, система штрафов. И, скажем так, за неявку я тоже буду давать штраф. Я могу не выдать штраф, если, допустим, вы отсутствуете по какой-то важной причине, либо если вы, допустим, выполняете контракт на повышение. Вы все знаете, что это такое? Да. Я буду уже сегодня, скорее всего, поеду на контракт. Соответственно, если вы там отсутствуете по какой-то важной причине, либо на контракте, вам ничего не будет. Если вы просто не отвечаете, где-то что-то чем-то занимаетесь, то вам просто банально будет выписан штраф и так далее. Поэтому, ребят, когда вас собирают, обязательно хотя бы отпишите, если вы не можете. Если можете, то приезжайте. Понятно. Второй момент. По поводу постов. Ребят, я, конечно, понимаю, что у нас не армия, никто не заставляет вас стоять 20 часов на постах. Но все-таки, пожалуйста, чтобы на первом посту, хотя бы на воротах, как минимум, ребята обязательно были. Потому что там Карло, я приходят уже бывает. стоял один час на посту, уже подготовил форму, еще надо 4 раза кинуть рекламу нашего охранного бюро и РП задание. Да, ты главное не забудь сделать все по форме, там вот есть отчет на повышение, Я видел. посмотри как. Я видел форму. Это вот еще один Повышение, момент, ну, если это вы где? оставляете отчет, то обязательно Кити делайте по повышается форме. гынан көрө кабары. Жабага бетте. Появляется, такой пункт, что если вы делаете контракт на повышение, вам тоже Мен нужно бастыгы поставить өре уровень, бас бас жаңылды. фотографии. Кирек битте. Делали это всё, что Охрана вы битти дагы тура чтобы ликпит. реально повысились именно через контракт. Ыстырап аяктарын эп мага жигине пай. Поэтому Да, на понятно. будущее, на будущее тоже эти фотографии, скажем так, сохраняйте у себя. По поводу постов, как я уже говорил, обязательно нужно, чтобы были люди, кто стоял на постах. Если вы повышаетесь через систему повышений, есть такая вещь, что вот если вы, допустим, уже отстояли час, вы можете, допустим, выполнять уже, скажем так, на норму, а на посте уже можете выполнять на следующий ранг. То есть там сколько, 2 часа стоять и так далее, вы можете уже выполнять, делать фотографии на следующий. Поэтому, если вы, допустим, оставили час, это не значит, что вы можете, нужно убегать, вы можете стоять еще. Для вас же будет лучше. Понял. Так, Мгм. А, А, еще улата такой постка вопрос у меня турук есть. надо дет. Туран барамын. Если я буду ездить контракт на Лишний бар повышение, болланы это как? холвранский Мне повышение бар, обязательно он тоже ткавын стоять туһаных и делать пунцебе. отчет или не обязательно? Нет. Но И не тебе обязательно? нужно будет... Нет, отчет в будущем надо будет сделать. А, как? То есть вам нужно будет там пару фотографий просто приложить, что вы делали это и вас, что вас повысили обязательно. Вот, нужно Хорошо. будет приложить. Это нужно в будущем для... Бята чтобы Артура для того, чтобы мы Андреевич делали отчеты, как Это в кто будущем повысили, на да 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 да. бывает, что мы Таңар было. Кто сколько как повысили. Мунья коңор бап бол манны хаңар бола хылайыр бола я башма. Я, наверное, все пропустил, это капец. Я не знаю. Не волнуйся, тебе не Я немного пропустил, просто надо стоять на посту. Да. Так, Даниил, у тебя первый вопрос спецсвязь имеется? Да, есть. Так, ознакомься с каналом охраны, там, систем повышения и прочее. 54 подписчика будете. Знакомься, если ты будешь делать отчет на повышение, знакомься, как это делать, чтобы было по форме. О, нормально. Так, также за формой обязательно съездить. На территории должен находиться обязательно Я, форма. я ему уже одолжил штаны, ему только надо курточку, и все. Мен ачыкылым мин бар деги жиктон ачыкы тойун охторобун жиктон. Так. Ап. Так, так. Во, манны туруктах. Во. Я уже говорил, если вас вызывают кто-то из э, начальства на сбор, нужно обязательно явиться. Если вы выполняете контракт на повышение, либо отсутствуете по какой-то серьезной причине, вы должны... Hey, деме патыгаңары духадахту. Оннуга. Вам не выписали штраф и прочее, понятно? Да, обычно, бдины би манныка деді да, билеп болла деп. Били Да, конечно, кен аттар билбаттар ең жонно баллым. Можно так еще скажу. Оле мен туда хаңарықпын да бабы. Бапурогум да хуа хаңарықпын да бага баппын. Зачем? Билем бар. Трех часов играть, потому что у меня учеба. Хорошо? Ребят, вам не, Меня вас, так никто же не самое. обяз- вас никто не обязывает сидеть здесь сутками, ребят. Я... Я просто говорю, когда вы можете, просто вот, э, ну, чтобы было вот так вот именно по корректно, по правилам, чтобы никаких нарушений не было, чтобы потом вам не было лишних вопросов, а что, где, почему и за что. Так, по поводу, да, когда вас собирают, обязательно, ребят, приезжайте, бросайте там всякие свои дела, если это не какой-то серьезный, обязательно приезжайте. Так, по форме, по форме сказал, по, пос- по поводу постов а, тоже говорил. Что еще? Что еще? Что еще там осталось? Система повышений. Опять-таки легкая, повышаться. Да, Хагалар болын сербак арендалык кытын говорят 30 тысяч в месяц. Так, Даниэль, у нас есть система. Олар кайдак такая, сербак да. что контракт Сервер на да. повышение. Хагалар болында. Опять-таки, если тебе это нужно будет. Если предлагают, узнавай, кто предлагает, что, как, где. Оны хайыты ола аяк ба болы муколор. Онча кихи болу. Онча болу муколор. Би серверге бик улган ба коракка. Фотографировать да, в будущем. Сервак тен сервере тагын да өйдөбөтүм. Кайдак колбара стра бири дип курдукта. Байн бутин дип курдукта. Оннук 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 атаммат, онну бибеттер. Или организация ден тагынды. Не, все, все уже. Не, нормально. Ох, сервак онну бибеттер. Онну өтө аттан жон барта серверин орды бу. Онну ол серверге Да, да, да. Уже просто буду делать рекламу. Себегерен губернатордах болуктаакын эбэһэт полицейдискейдерин баалды буохтаахтар адвокатын, быраастарын, туохтарын, ынырыгыр багын. Галима үле боллали, он туган туох оҕус. Друг друга, да, но чтобы обязательно у нас была Оннук охрана, хатаммат. потому что, ну, когда не будет, спрашивают, спрашивают с меня, я Даже манны били бээлere, создательлер бээлere ханныгар сербакин ордохторун эни өр ба биллереллер инди ыйы быһын. Короче, хаңа хотор хаңа сербак. Хаңа сербак алынаганы по жет. постам расходиться, кто мне цветочки не развозит. Остальные по постам. Я Давайте. цветочки. Все, Я давай. тоже хочу цветочки, но, блин, я просто... Просто... Так, короче, мигин таҥаскын диэтилэр. Уонна туохта диэтилэри, таҥаспын ылан кэл, таҥаскын ылан кэл диэтилэр. Хок, все, уолтар таксины сылдьаллар. Таксинан сылдьаллар уолаттар. Уолаттар тохтоду. Иванныкын аманыммыт, багажникпытын хайыбыт. А, дьэ билигин эмэ аны охранникты турабын что ли, бачча түүннэри. Ким ачыктаабытайым буо дигичиктаҕына. Давай. Аара манна. Хоп, хоп, хоп. Чэ уолтар. Хайыахха, мин хайыардаатым чэйэн тахпына. Утуктаатым даҕаны, һылайдым даҕаны. Билигин хайыардыахпын наада. Билигин түргэм аата хайыахпын наада, короче. Серверте үтүөхпүн наада. Охранаҕа туруохпун баҕарбаппын, чэйэн эһэтиһи кити киһиэхэ меннан лапса таһыйдым, меннан билигин да, чэ билигин Аркадиуска бар. Атака дьикти Аркадиуска таҥаһым баар, формам баар. Гынан баран на посту турар айку айка. Лучше оонньуубун араара эһэбин, оччоҕуна уже миэхэ ыстыраап иин буолбат, тоҕо диэтэххин тугуй, интернетим оонньоон бараабыт дьиэбэр олордохпуна эмискэ баа интернетим бүтэ аалбыт, ол иһин короче оннук буолаабыт диэбит курдук. Буолбут да буолбут, бэйэм да ити утуктаатым быһыылаах, тылым барыта оҕулла сылдьар буолаалла, тугу да сатаан толкуйдаах буолааллым. Бу айкас куһаҕан эбит, айкастаан баран хардары утуктаабытым өссө утук хардары бэргээтэ ду хайдах ду быһыылаах. Чанньыгынан бүгүн все-таки этиэхпин баҕарабын. Бастакы бастакы историческай момент буолар. Хаҥ каналбытыгар бу канал иһин биир основной буолар. Ыныраа каналы биир сылынан иһин билэр баанныахтара гынан баран нам уже не до этого был. Каналтан каналга көһө дьиэ аппалах. Текаарла курдук. Хааллын. Ол канал памятына хааллын. Кырдьамман көрө бэрийин наада буолуо. Тоҕуһун ааспар тиийдэхпинэ ол каналы оо дьэ били саха гоблин диэн баар диэн көрүөҕүм. Онтон бу канал 95 ааспар лэбэһэ паар буолуохтаах. Индиин. Онон доҕоттор, бүгүн кэлэҥҥит бу үчүгэй баатык поддержкалаабыккытын иһин барҕа махталбын тиэрдэбин. Үчүгэй баатык бииргэ буолбуккутугар, особенно бу үчүгэй баатык лайктаабыккытыгар, донат ыыппыт уолтарга эмиэ улахан-улахан махтал Сити Станиславка, Еремеевка, Коляҥҥа, бары ныргы үчүгэйдик поддержкалаатыгыт. Мин бүгүн отой онлайнмыт аҕыйах буолуо дии санаабытым. Өссө ити ити хаҥара олордохпун өссө биир лайк көтөн кэллэ, 19 лайк буолла. Вообще үчүгэй. Инньэ гынан бүгүн онлайнмыт не то что я ожидал, блин, я ждал намного маннык кып-кыракый буолар түөрт биэс буоламмыт хайыыбыт по дии санаабытым, стримныхпыт дии санаабытым. Онтукам баары отой үрдээҕин урукку дьоннорум иһин биир активнай буолаҥҥыт киирдигит, көрдүгүт, лайк туруордугут, хайаатыгыт, Тана ким уонна туох этэй? Уонна хайдах хатанарынан көрө сатаатыгыт. Онтон эһиги бу алта онлайн отой до конца датаалы олороҕут. Эһиэхэ өссө улахан махталбын тиэрдэбин. Утуйбат уолтар эбиккит, отой сэниэлээх Ньургун Боотурдар эбиккит диэххэ. Чанньыгынан каналбытын сайыннаран иһиэхпит. Хастын киэһэ эмиэ стрим буолар. Буолар ини. Өйүүн эмиэ буолуохтаах. Но пятницаттан уже пятницаҕа уже эмээххиним төрөөбүт күнэ, онно явно стрим буолбат. Кубуотаҕа кубуотаҕа дьэ билбэтим, хаарбах буолуо. Баскыһынньаҕа буолуон сөп. Короче, хассын өйүүн ол иһин ол иһин ону бириэмэни мээнэ хаалларбат курдук хассын өйүүн эбэһээт стримы оҥоро сатыахпытын наада. Хайдах кыалларынан иһин биир бу күннэргэ той конкретно до пятница той отой түһүнүөхпүтүн наада. Хассын өйүүн хассыҥҥы уонна өйүүҥҥү күнү отой куоттарбат курдук хайыахха наада. Отой хассын хайдах гынарбыт эбитэ буолла баар тааҥкаҕа, баҕар ГТА-ҕа, баҕар туоратын онньуга индиэби курдук. То эбиэт кэнтэн эмиэ мин онлайммыт уопсайынан дьоммутун өлбөҕү иһин хомуйарбыт эбит буоллар эбиэт кэнтэн биир стрим киэһэ уонна биир стрим индиэби курдук оҥоруохпун баҕарам дьиҥнэ по идее. Дьону кэлин оҥоруохпут хайдах атанарынан ону эбиэт кэнтэн дьон бокуойа суох буолар, бары үлэһиттэр, туохтар, иһин биһиэхэ мээнэ дьоннор суохтар быһалаах, оскуола оҕолоро суохтар, холобура мин көрдөхпүнэ, барыта улахан хаастаах бэйэбитин, үчүгэй баатык бэйэбитин санаабытын уже хиппит-хоппут тутуспут дьоммут, олохпутун оҥосто дьиэ дьоммут, онон кыһалҕалаах дьон да элбэх буолуохтаах, кыһалҕата да суох киһи элбэх буолуохтаах, ону ол эбиэккэнтэн эмиэ стримнэр үлэһин хайдах эрэ диэн уобаһан барбат сороҕугар. Онон кэлин будущем аһара үчүгдүк өлбөөтөхпүтүнэ эбиэккэнтэн это хотя эбиэккэнтэн баскыһынньаҕа ин оҥоруохха сөп буолла баскыһынньаҕа холобура икки туу хайыахха сөп холобура субуоталаах пятница күнмүтүн холобура били баскыһынньаҕа навести гыныахха сөп холобура эбиэккэнтэн биир стрим ханнык оронньуга уонна киэһэ эмиэ биир стрим диэбит курдук ким ханныгы баҕарарбытынан көрүөн сөп буолла Тэти көрөөһүн им барыта иһиттэн тулуктаах инньэ гынан өссө төгүл барҕа махталбын тиэрдэн Уонна бу кырдьык историческай момеҥҥа бастакы стриммар ээ бастакы стриммар буода. Хаҥ каналбытыгар бастакы стриммытыгар бииргэ буолбуккутун иһин диэн олоһун күүскэ махтанабын. Давай кытаатын, хассын, киэһэ көрсүөххэ дылы. Этэҥҥэ.